To jai hok, ami tahole icche ikkunu ami tahole dhormo sobha arombo guribong, dhormo desona arombo guribong. Dhormo desona olode icche ami dhormo sombondeyo alap alochona guribong. Jei dhormo Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho te tar doso parami, doso upoparami, doso paramartho parami puripurno, sari osongkho lokkho kolpo porjonto puripurno goronar poredi bodhi mulo tale, bodh gaccho tale bone boi te je gyanan orjon gocche, sei gyanan jabotiyo goda debo manuyor hito suk mongolarte bilei di jeyegoi. Jei dhormogan achar acharon gurinei guri onek onek sottogone tara dugottun uddor oyon, onek onek sottogone tara dukko mukti lab gojjon. Jei dhormogan achar acharon gurinei guri sottogone poran bolai manje, geni guni manje jara nahi srotapatti, sokadagami, onagami, orohot margo phole protistito oyon, ami ecche sei dhormoganor belai alap alochona guribong. Tobe iyot ekkan hoda hel ragebade, mui olpo solpo gyan doi mui jiddur janam, ei dhormoganore alochona guribar lai chesta gorim, alochona gorim, bilesona gorim. Te tumi se jinissani tomar bor bor gyan doi bujibar lai chesta goriba. Mui olpo gyan doi hom, tumi sini ekkena dole guri bujibar lai chesta goriba. Tobe ei hi hoide andacche benga honga guri bujile lab odo noi. Manuj judi ei dhormogan dole guri judi no bujile malen, nijo doge nije judi bujon no di oi, sokke tarar alap, ei achar acharon helokka lak oyo di. Emen emen dhoronor ala tarar acharonani dega jai oi. Jei jinissan dhormo noi, sei odhormoganore sokkene tara dhormo bilinei mone goronnoi. Ar jei jinissan prokrito dhormo, ei prokrito dhormore tara sokkene odhormo bilinei mone goronnoi. Ar jei senottei dhormoganore dhormo doge dogei bujo puribo, dhormoganore dhormo doge dogei sine puribo, ebong sei dhormogan sei dogei alochona, sei dogei acharon gora puribogoi. To senottei Bhogoban Buddho tar jei dhormo, sei dhormogan ami bortomane Tripitokor moddhe bak bakke gurinei pei. Jei dhormogan Bhogoban Buddho Tripitokor moddhe je ami je pei, sei Tripitokottun ami dole guri bujibalai chesta guribalai sebong. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor jei dhormo sombonde ami ekko manuj tar sara jinghani jebogoi. Hintu tar poreyo te ei Buddhor dhormogan te prokrito bhabe te hi hoide bekkanore bichar bisleson guri patto noi. Ei Bhogoban Buddho hoide hi? Dhamma gunang olode ananto, dhormor gun ononto. To so, ami sei Bhogoban Buddho dhormogan ami badi gurinei pede olode hi dokke? Tar gunani, tar je ononto, ononto je gun, sei ononto gunottun hodukko gom gom byoktigone, jara nahi suddho purush, sei suddho sitto bola manje, tar sei dhormoganor gunan, sogan gun doi tare hide bekke gottak seyon. Jemen sei sogan gun tumi ektu agede bondona gocchode, Svākkhāto bhagavatā dhammo. Hide? Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko, ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Jei dhormogan olode hide? Svākkhāto. Ta svākkhāto, sandiṭṭhiko akāliko, ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Noni? Begottun ekka ejette olode hide? Svākkhāto. Bhogoban Buddhor dhormo suakkhato. Orthat sundor bhabe bekkha gocche. Ami hoide Bhogoban Buddho tar dhormogan Abiskar gotto jene jei 6 bojor lakki. 6 bojor song kotor toposse gurinei guri te ei dhormogan lab gocche. Ami se hoda hoi sochorachor, o. Tobe ekkan jinis rini sa puribode olode Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho tar je ei Buddhotto obatte te je hi hoide hamorot je gojje. Ei 6 bojor song kotor toposse guribar akkedi tattun hide parami puripurno gora pocche, 10 parami, 10 paramortho parami, 10 upoparami, 10 parami, 10 upoparami, 10 paramortho parami, eibabe tattun 30-chan parami puripurno gora pocche. Tar sei 30-chan parami puripurno goranar poredi te hi hoide? Siddhartha Kumar one jonmo lonei loi, sei jinghanibo te hidi Buddho oi pacche gidi. Onekko manuj Buddho judi obatte judi sai, Buddho obatte sele malen tattun nei hole hobedi mone mone, mone mone, mone mone hidi parami puripurno gora porede, no osongkho lokko kolpo, mui Buddho obar sang, mottun Buddho obar dap, Buddho obar dap, e jani guri mone mone, mone mone, mone mone parami puripurno gora porede. Dei? Te ebong ki modi bangi hoi hoi soi osongkho kolpo porjonto tattun parami puripurno gora puribo. Mui Buddho obar sang, Buddho obar sang, Buddho obar sang guri guri. Te ebong ikko jibito Buddhottun, ikko jibito Buddhottun, sei jibito Buddho bore lagattun ta thengot tole purine puri te Buddhotto jokkene pratna guribo, ei se hoite te hi hoide bodhisotto oide. Ikko jeda Buddho ikko lagot paribo, jeda Buddho lagot nebe se Buddhobottun pratna guribo, bile mui Buddho obar sang. Ei Buddho obar sang, ei pratnagan gurinei guri te jokke nahi se pratnagan tar sopolota obo. Sopolota onar poredi tun durinei te bodhisotto name te dabi olai. To sei bodhisotto sokkene tun durinei te sari osongkho kolpo porjonto te parami puripurno gore. Sari osongkho kolpo. To sei sari osongkho kolpo porjonto sei bodhisottottun hodo bolla hi hi one tattun jonmo lobore tar hono ekkan iyotta nei. Tar hono ekkan iyotta nei. Ei sottogonor proti ogath tar meye doye, ogath tar hojpana. Ek polla ekkoi hotte more bujjo ni. Mui tare hongotte ni. Tui ek jonmo hi, te ek jonmo hi de sacrifice gocche de, tui siyen mane tui impress oyo, impress oyo, eh? Amar ei Siddhartho Bhogoban Gautam Buddho, Gautam Buddho sari osongkho kolpo, sari osongkho kolpo te hi de, tar jinghaniyan te sacrifice gocche de. So, Sumet Tapos amolot te jokke nahi jonmo loye. Sumet Tapos one te jokke nahi jonmo loye, birat majon manuj. Birat majon manuj, dhon sompodor hono uno nei. Se ikko birat majon manje, dhon sompod ogatore age. Te hi gojje? Tar sei dhon sompottani manujjonore dagi dugai dan gocche de, bekkunore bilei dede. Tar sei dhon sompottani de, hitte hobor po? Ikko manuj jonmo jonmantore dukko paide, judi lub judi bej ole, trishna judi bej ole, asokti judi bej ole, dhon sompot amattun ektal lage. Ikko manuj tar sara jinghaniyen bana tenga, tenga, tenga. Bana tenga toge togei tar jinghaniyan hadai. Tenga poijeyo bej guri lage ekko manjo tar jinghaniyanot. Te sob somoi tenga poije hame do sai, tattun sob somoi tenga poije lage. Ei je tenga poije, 1 lokko tenga agon othoso tattun, hintu tar sei 1 lokko tenga loi pet no bore. 1 lokko tengare te hingiri 2 lokko guribo, 2 lokkore hingiri 4 lokko, hingiri 10 lokko, 15 lokko, eneki guri nitto tar hidi. Tar ontorot, tar monanot, tar sei tengar lub, tar sei dhon sompodor lub. Dunottun duno, dunottun duno bari jade, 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 tar hi hoide hur hur dhon sompot gorebo bote, hintu tar poreyo tar sei dhon sompot hobebar iccha, tar sei dhon sompot hamebar iccha, akankhagan, tar sei trishnagan honodin no puroi. Ikko manjore mone hole tui mon para tenga hur de, sona hur de, tattun to se tenga dappan no muribo, tattun je tenga lagibo. Hittei Ittei haron tar ontoran, tar monan, se jinissanir proti tar lobh, asokti omohodo guri age. To jei manuccho sannyori dhon sompodor pisone bej guri dumuri, ei manuccho te sei dhon sompottani belai, sei dhon sompottanittei te sangadik guri manosik pire loi te bhog gore, sit pora pire loi te bhog gore. Je manuccho tenga poije bej guri hurai, bej guri thoi, ei manuccho tar olode sogot gum no eje. Sogot gum na, tar ontoranot nitto sit pujuri thai, monanot tar nitto pire utte thai, bor osukke dukke. Jara jara sotpurush, sotgyani manuj, ei sotgyani manuchchune tara seibabe dhon sompodor proti asokto non. Hittei asokto non? Jei manuccho sei dhon sompottani okatore gurinei hi hoide se lobh lalosa bej guri thebo, tattun mui hongotte hi de sei jinissani tar, sei dhon sompodor proti tar asoktigan bej onar harone monot pire utte tai. Senollai sotpurush, sotgyani manje, gyani manuchchune tara sei dhon sompodor proti asokto onei oi je dukko hostogan pan, jei dukkoni pan tara, sei dukkonore sine nai, senotte tara sei dhon sompod, soy sompotti iyeni jabotiyo goda bekkani irinei iri antorik sukkanoi tara bejjonei ajol suk mone gorondoi. Ami jara jara nahi, jara jara ami nadong sara manjor puo, benne hele belle nei, belle hele benne nei. Ami mone guri diye tenga thele te sukke, uyo sona, pholona dagi building-o ugure agon, hoto aram guri agon. Noi se baji. Noi. Ami judiyo ba degi pholona lakh lakh tenga agon, koti koti tenga agon, tar sei tenga poje loi te sangadik sugi age. Ami degitte pholona gari guri berar, hoto aram. Noi. Heyer aram moi ar ontorik aram pattokko age. Jei manuccho bana bana heye suk gore, ei manuccho te antorik sukkon te no pai. Antorik suk jinissan lab gotte jene je tattun tenga poije dhon sompot no lage. Antorik sukkun lab gotte jene je olode tattun hiloi lab guri jai. Antorik sukkun tebode olode tattun tor ontoranot judi lobh namok osukkun judi no thai, trishna namok osukkun judi no thai, jei manuccho lubi, jei manuccho asoktoban, jei manucchottun dhon sompot tenga poije ektal guri lage, jaga jobin lage, bana lage, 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 je manucchottun, ei manuccho tar mone hole koti koti tengar malik ok, te tar poreyo sob somoi te sei lagede, sei sinta dharagan te duge duge thai. Bujjo? Ei jenotte olode sot byoktigone, gyanigone tara se dhon sompodor suk santi jinissanore tara ajol suk no hon. Tara senore ajol suk no hone, tara antorik sukkanore ajol suk hon. Tottun mone gor na tui, eh? Ekkore puro puri jean pant pinne, sok sama de tokke pinne bade beror. He, Baba Chandra style guri beror. Hintu baredi dok dekkoj bodro, hintu bidiredi sele malen ek merang hidi lub age, ek merang hidi rag age, ek merang hidi trishna age. Mone mone hono ekkan jinis pari jokke debe. Sogot ekkena monot pocche, monot poranar sathe sathe seno proti tor lubban ebo. Hono ekko manje berade berade tore ekkan thek bitek hoda batta holo, hobo matro tor rag udilo. Ei, hono ekkan jinis padi jokke nahi tore holak, honar sathe sathe tor jokke nahi ragkan utte, ragkan udonar sathe sathe tore oggenai bere uroi durilo. Sei muhurte ar tui hissu hobor pede noi ar. Tor ontoran sokkene agun joli udibo. Tor ontoranan sokkene lubor agun jolibo. Tor ontoranan sokkene trishnar agun jolibo. Tor ontoranan sokkene ragor agun jolibo. Sei agune tore tor ontor sitto goda puri pelei dibogoi. Ami sochorachor ami degide manuj judi mole malen agunot purinei puri heyegan ami puri pelei oi. Agunot ei je jini nahi manje banan, ei agunaniye olode manjore bana heyegani puri pelei parede. Hintu ontoror bidire trishnagan, ontoror bidire lubban, ibeni hintu puri no jai, sei agundoi puri no jai. Amar je ontoran age, ei ontorano puri no jai, sei agundoi. Hintu Ikko manuj jokkettun dhuri nahi jonmo loye, sokkettun dhuri jabotri jeda thai, tabotri hintu ta nitto jala jontrona bhog gorer. Jala jontrona, jala mane hidi? Ei je agunor jala. Tar ontorane lubor agunor jala loi puri jar, tar ontoran trishnar jala loi puri jar, trishnar agunor jala loi puri jar. Ajei eibabe manuchchune tara dukko hosto bhog goron, dukko hosto bhog goron sei dhon sompottanir darai. Hitte ole, tumi mone mone ekkan hoda babi so, mui mane porikolpona gorongge ai. Ikko bhante Ajahn Chah biline nang Thailandottun thai. Thailandot, ei kuno mojje. Te ekkan hoda hoide buccho ni? Mui amagonge hoide manuchchune hitte edok tenga poije togan? Dhon sompot hitte ekkan togan? Ei je manjo tenga poije dhon sompodor luppan no puro jonomot. Hoide mane mane ekkan imagine guri so, tottun guru 100-to, sagol 100-to, huro 100-to, sagol 100-to, aj 100-to. Hi? Te hi hoide das dasi, das olakke 100-to, dasi olakke 100-to, gari olode 100-tan. Hi? Building olode tor 100-tan, jaga olode tor 100-tan. Ortat bekkani 100-tan, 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 100-tan jinis padi tor age. Subi dibe hingiri, sedokkani jinis padi. He, 100-to guru sorana hi mamuli hoda obo? 100-to sagol sorana, 100-to sugorore adar habana. Ha, hitte hole ni? Ekkena ole bo hona Changma une, Changma dago hoda ne hodokkani bari dol dol hoda. Jodo guru bole todo gobor, honne bo ekkena ole. Iben sab hittedi bujai. Sero hittedi bujai. Mottun mone goro bot agede 100-tan. Mone mone iji iji o, 100-tan bot. Hi oi pare? 100-tan bot ekka iji iji oi jo. Obosta hi oi? O, guru agon 100-to, o ma, 100-to guru. Dega de, indi hode 100-to sugorore adar dede, indi 100-to hurore adar dena, o babbare ba, jinghani. Mui degonge senotte jarattun tenga poije agon, ei majon manuchchune no tangoron, nitto ham guribande. De, nitto ham guribande, hame no tangoron tara. Jarattun lub ekka hom, tarattun dhon sompot ekka hom tai. Dei, tarattun dhon sompot ekka hom tai. Jarattun dhon sompot hom tai, tenga poije hom tai, tara, jemen hodatte hodai, jibettun 100-tan building nei, 100-tan tor building age mane tor 100-tan sinti. Nonei? Oi na na hodagan? Tottun 100-tan building age, tar mane tor olode 100-tan sinta. 100-tan bot age, tar mane tor 100-tan sinti. Ei, 100-tan gari age, tar mane tor sot 100-tan sinti. Prottekti jinissan tor je 100-tan, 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 100-tan je age, ei je guri ja hoi lakh, hoi koti tor hi hoide sinti oye tahole bidiredi. Ene bade ei ontoran, ei monan ojire nitto hakke iyen babe, hakke ubon babe, hakke iyen babe, hakke ubon babe, ojiren ingille babana ortho hobor patte nw nei. Monane hi hoi, o? Na nw gore, na nw hissu idu nw de nahi? Idu nw de hissu. Monane nanakkan hoda hoi do. Ekka monane babi sode, ene bade se monanor hissu jire nw panye, se jagat tui aro doj buge tare. Ene bade gigir gagar oye ei monane. Edokkani sinta dhara hudu hudun pai honna hobor pai ei monane. Duniyet nei de sideyani thai de monanot. Ei je baro songsar hissu noi. Sok hulle bade je songsaran dege, ei songsaran hissu noi. Sok bondo bade jokke sebe ontoror songsaran, o babbare, bisal. Ei ontoran, ontoror songsaran bisal. Muni ure noi ecche. Ene bade hi hoide goda songsaran, pittimiyan goda bekkan tui bere paribi. Goda bekkan guri paribi. Hintu ei ontoranore tal di guri ede noi. Eto bisal bhabe nitto sidi ude pore, ude pore, ude pore, ude pore, ude pore. Se jagat eto osthir monan, sei osthir monanot tui aro doj poja buge, 100-tan building. Tare buge docche aro 100-tan gari, tare buge docche aro 100-tan boat, 100-to guru. O babare ba. Hoto dugi dugi obo bile mone goro da. Sini samalade jinghani je no jabo na. Ei jenotte olode jara sot gyani manuj, sot puruj byoktigon tara, sei hi hoide tarar jinghanigan, tarar jinghanigan sei dhon sompottiganot nosto no goron. Jara ekkena oga, oga manuchchune tara hi goronde? Tara olode bana tarar jinghaniganore nosto guri roi tonde je tenga poije dhon sompottigunot sei hamani loi. Jinghaniyan ekkere sodok tok nosto guri rai. Ei jinghaniyan je hoto je durlob, hoto je durlob ei jinghaniyan, hitte durlob? Tumi so mone mone babi. Ei songsaranot ikkunu ami jonmo loyei, emen dhoronor bhagyoban manuj oyei. Ami do jonmo loye, jonmo loye, ama loge bana ami jonmo loide tai noi, ama loge hugur sugor, sagol, guru, moj, ele tara agonne pigire. Ei songsarot tarayo jonmo loyon. Ami jeibabe jonmo loye, tarayo seibabe jonmo loyon. Hintu ami eto hobal bala, eto bhagyoban ami manuj oneyo jonmo loye. Manuj do manuj, subhagyo, tun subhagyo so. Emen dhoronor subhagyo, Buddho sasonor hulot ami jonmo loye. Emen somoye jonmo loye, Buddhor sason, Buddhor dhormo ekhono porjonto age. Ekhono porjonto manuchchune dhyan sadhona guri guri, dhyan bhabona gurinei guri tara nirban lab guri paribar sei capacity-an amar ei dhormoganot ekhono porjonto age. Ekhono porjonto ei dhormogan jodi achar acharon jodi gurile malen, ekko manuj nirban lab guri pare, dugottun uddore pare, trishnare dhongso guri pare, asoktittun uddore pare. Sei somoyot, sei jagat ami jonmo loyei. Aro setto mej bhagyoban hi dokke dhoronor? Ami onyo dhormor obolombi oneyo no jonmei. Onyo dhormor obolombi onei ami no jonmei, Buddho dhormo hulot jonmo loye. Emen hulot jonmo loye, babaye hide Buddhore bichchej gore, mamaye Buddhore bichchej gore. E janye dhoronor hulot jonmo loye. Ittu boro soubhagyo hi age ar? Nani? Ei soubhagyo jinissani, ei sujug bhagyo sujug, bekkune hi durile patton? No patton. Ei je Bhogoban Buddho hoide bujjo ni, khono sompotti boro durlob. Khono sompotti lab gorana sangadik durlob. Khono sompotti mane hi? Osto okkono mukto jibon hub durlob. Osto okkon mane hide? Norogot, naroki judi onde oi, norogot judi gele, norogot dukko bhog gotte gotte jinghaniyan mane poran hi guribo hobor no pai. Hissu idon no udi Buddho dhormo songho. Gom bojong hissu idon no udi. Bana se dukkottani pade oi. Eh? Senotte senere okkon hoi, osomoy hoi. Aro olode hi? Pedo hulo judi gele bana pet pora hiye thakke oi. Hur se hur bhat, hur se hur pani thebo, hintu tui paniyo hebede noi, bhado hebede noi, habor suboro bebohar guri patte noi. Hono ekko manje ei songsarottun mane hulottun jodi hono ekko tor getiye jodi tara jodi punyo jodi dan goron, ei solokke te tui pebede, hei pebede, sokke te paniyo hebede, bhado hebede sokkene te. No bujila hoda? Senotte se predo hulot okkon. Jodi aro jodi jonmo lole obhagyotor harone jodi aro jodi tijjok hulot jodi jonmo loi, tijjok hulot jodi jonmo lole tijjok jonit, ei, tara olode bana bana hide, tara chetona, dhormo chetona jagi no udi. Tara olode bana hanar chetonabo nitto thai, kamo chetonabo nitto thai. Aro olode tara nitto doran, dore dore than nitto. Dore dore thakke, oi, ekka hari seyodi, ekka hari seyodi dol dale je, huye, emanune sangadik guri doran. Tarar chetona olode bana sini, dhormo chetona, punyo chetona tarattun ontorot jagi no udi. Suk, duk, ei sugor chetona, ei dugor chetona, ini tarar ontoranot jagi honodi no udi. Bujjo? He. To aro olode hi de, jodi osor hulot jodi jonmo lole goi, osor hulot jonmo loleyo, sidi olode emen dhoronor obosta, bana hocche herengal gotte oi, hudu dhormo chetona, dhormo chetona jagi no udi. Manuj oyoj, manuj onei oi jodi tui jodi han oj, Othoba hal oi. Hal judi ole dhormo sobhat egottor ole yo dhormo hoda suni no paribi. A obo hi mugujje hi oye? Indi sedak. Indi more sedak. Hodani nole no bujiba. Ei, tumiyo more sede bade bujjo ni? Bujjo? More sede bade. Nole hodani dole no bujiba. Mui hodani hote tumi bujibatte ye. Ai jai bai madani ujje na, aro mono dakki aro. Sede batte hone obode para otte. Ullo utte dabode. To sa, judi tui judi han judi hal oi, dhormo sobha soler, dhormo hoda uttapon or, Buddhor gungan soler, tui sini sunonattun borjito. Buddhor sobdobo, othoba, othoso tui Buddho somoyot jonmo loyoj, hintu Buddhor sobdobo suni pana tottei nei. Tui Buddho sobdobo suni no pebe. Buddho hi hobor pede noi, dhormo hi hobor pede noi, songho hi hobor pede noi. Jei manuccho Buddho, dhormo, songho hobor no pai, sei manuccho Buddho, dhormo, songhor gun hobor pede noi. Honekko manje judi ta mujunge judi Buddho, dhormo, songhor gun kirton gurileyo bote buji patton noi. Han hal ole ei se obosta oi. Hono ekko manuj judi bhikkhure judi dorson judi gore, judi bhikkhu judi dorson judi gore de oi, tahole tar ekko bishal bhabe ekko punyo sristi oi. Dei, birat guri ekkan tar punyo oi. Bhikkhu judi dorson judi golle, borjo judi dorson judi golle, siloban byaktire judi dorson judi golle, uttom mongol. Bhogoban Buddho hoide, hittei, haron judi tui judi bhikkhure judi dorson judi goroj, mondirot judi jaj, mondirot judi gele mane tui se bhantebottun tui ekkan nole ekkan dol hoda, dol upodesmulok hoda batta suni paribegoi. Sei bhikkhure dorson guri pana, dorson guri panattun tui borjito obe, judi tui judi sok han oi. Ha? Sok han judi oi di oi, bhante sromon henokke hobor no pebe de noi? Bhantegun rangana halana henokke hi hobor no pebe de noi? Hobor no pebe do. Ebong ki eben dhoronor obostat poribe godi, Buddho hedokke iye no hobor no pebe. Sokke tomar olonor hedokke dhoronor oboge hobor po. Ei obola bujo ni? Dibe bole han manuj. Jiyonne dhormo, iye, mela ha. Mela ha jiyon, bujo? Mela ha jene jei ene ene bole. Ikko olode jonmogoto han, ikko olode ada podottun han. Jibe bile jonmogoto han, ibe oi o hannore proshno gorede. Ada podottun han oyede sibere. Ada podottun han oyede sibere honotto hodokkani jinis pari dekki te hobor pai. Hintu jonmogoto han oyede ibe hobor no pai, hidokke hi de. Ene ene bole mela lokkene bhat tonani hana poredi bego sajedi don no pai gatti. Paichan hene hi ete sot pede, eto sot hobar moton nei. O ma hode, "A iyen hi hor? Eto ki sot ba iben hi jinis?" "A iyen de payos honne hor." Ete he se yo hobor peye payos. "Iyen de payos honne hor." "O, hor. Hindokke hijeni hor iyeni?" "Ka de dung hor, hindokke hijeni." "Ene ba hindokke hor?" "A hindokke a dup pede hor." "O, hor dup pe, accha, accha, accha." Hintu ete do jonmogoto han dup pare hoyo hobor no pai. O, dup hindokke bai se duppani? Dup mane hi hor? Dup hi? Sin hi? Hi, bijor orotte. Ene ene taro hi dana sot ekko bole boga elo, se boga bole di. Ei ye dokke de. Ui se mane bogolanot attan di janye nei, se bogabo bogolanot ai, janye polak polak guri di. O, accha, dup otto, bujilo de. Oni, dup otto sen na? Sen barang dup otto, sen dara dup padi. Ta iyo, iyo te. Bujilo goi de te hi de? Se jonmogoto hanno te bujilo dup otto, janye. Ta mane sen dup, sen dokke te ole. Dup mane edokke de ai. To senotte hi hobor pani? Emen emen dhoronor ojayo hodokkani bisoy amar ei ini dhormo belayo senokke dhoronor oi. Dhormo belayo senokke dhoronor oi. Je manuccho jonmogoto han, Buddho henokke te jonomot dedo noi. Dei, te tare bekke jodi guri dibar lai jodi sacche oi, bureyede noi. Bekke guri di no paribe tare tui, jibe jonomot no dege. Ei senottei Judi han oleyo okkon osomoy ibeyo. Pranto dejot, ei prottanto dejot judi jonmo lole olode okkon oi. Ortat jei dejot, jei jagat Buddho Dhormo Songhor nam chorcha nai, Buddho Dhormo Songho nang chorcha nei, enokke dhoronor jagat jonmo lona okkon. Hub okusol kormor darai jei manuchchune bhante sramonore ninde goron, bhantegunore bodnam guri guri beran, sramonore bodnam guri guri beran, Buddhore bodnam guri guri beran, dhormore bodnam guri guri beran, songhore bodnam guri guri beran. Ei Buddho dhormo songhor proti birod bhab ragiye bola manuj jittur jeyon, igune muri gele mane tara se okusol kormor darai tara senokke dhoronor prottanto dejot jonmo lon. Prottanto dejot judi jonmo judi lole mane sidu Buddhor nang chorcha nei, dhormor nang chorcha nei, songhor nang chorcha nei. Jei manuccho tar 100 bojor porjonto baji roye, 100 bojor Buddhor nang nei bade, dhormor nang nei bade, songhor nang nei bade, ebong ki 100 bojor te judi dhyan sadhona nei bade bajiyo judi thaidi oi, tar jingen olode, tar jinghaniyen atte magana magana jinghani. Hono labot no jeye jinghani, hono hajor gunot no jeye jinghani. Tui jonmo loyoj, hintu muri gelede bhabana sara. Tui jonmo loyoj, hintu muri gelede dhormo sara. Tui jonmo loyoj, muri gelede Buddho dhormo songhor hobor no pebe bade. Sara jinghanibo tui sidu muri jebe godi olode Buddho dhormo songhor nang chorcha neye onei oi. Jei manuccho Buddho dhormo songhor nang chorcha no pai, dhyan sadhona guri no pai, ei manuccho hono din te hide dhormogan te buji loi patto noi. Buddho dhormogan hono ekko manje jodi bujibalai chesta jodi gorede oi, tahole tattun dhormo chorcha hamakkai guri dorkar oi, dhormo desona sunona hamakkai guri dorkar oi. Jei manuccho dhormo desona sune ekmatro bana bana sei manuccho oi olode dhormogan dole guri bujibalai chesta guri paregoi. Tobe dole guri dhormogan bujibalai jodi sele malen sei manuccho tattun hamakkai guri dorkar odi ekkena hi odi bhabonat boccho. Hittey hole tui jodi bana bana jodi manjottun jodi hi hoide Americar hoda, Londonor hoda jodi bana manjottun jodi sede thacche oi, a guri do thebe, hintu sakkar bhabe dorson no obo tor. Soyong dristo no obogoi, tui nije nije honodin sen mane nije dekkosse dokke no obogoi tor. Lungle hon no ja jak polayo, manjottun sunnot lungle ga mile ejanni, ojanni, ejanni, ejanni, ei bana bana hi hoide porikolpona ghor banei bunoi thebe de. Hissu hobor pede noi, edokke dhoronor. Dei, emen emen dhoronor hulot jonmo lobegoi, emen dhoronor obegoi, sokkene tui Buddho, dhormo, songho jinis totally hobor pede noi. Jodi hono jone jodi hon nei oi, tara tui sini bicches picchonot jei patte noi. Dei, haron nije je jinissan no dege, se jinissan manje hole bicches no jede je, bujjo? Jonyo dhoronor jodi oi di oi, tahole jinghaniye monor ode ses. Dibe bile beng, bujjo ni? Dibe bile beng, lak pabiyon ek polla. Hene hene lak pabiyon honna hor, ikko olode sagoror beng, ikko olode poror beng. Poror bengo bole nijede guri arame boi age poro hajarat. Sei sagoror bengo bole ta sidu jeye. O bile ai ai bondhu bocche, bocche, bocche. Bile hudu daj tui, hudu daj? Hoide bai, mui thanga hoide sagorot. O, homba age bai to jaga, moi na para obani. Hi? Indi serat, undi serat, ta porbo olode. Sadi ho, serottedi phul gaj agon, hoto dol hotte. Poddo phulo padat undi side iri boi thei parong, hoto aram. Ta ene babani hoto jagan. Noi bai hor. Sagorot de thange hor, sagor de sagor. O, homba ene bai. Bor te hor, motto sela hor mo jagan. Oni hor. Phaluk, phaluk, phaluk guri bole palle palle jabo. Em babani bai, guri bidire roi. Noi, sittun dangor hor. Ara bile se olade ara phaluk, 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 phaluk guri hoyek pal dibogoi. Te bijor gore bile, "Em babo ni bai?" "Sittun dangor te bai, sagor de sagor." Ara bile se bole phaluk, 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 phaluk guri baluttur guri jabogoi. "Em babo ni bai?" guri guri bijor gore. "Noi de bai, sittun dangor te, sagor de sagor." Tu hotte atte magana hocche te hodani. Noi, noi hicchu. Sagoro bek hotte de. Tu hotte magana magana hocche hotte. Atte noi. Judi hamakkai do dade dega paile, moi do sade, indi ek pal, undi ek pal, emba mo jaga. Uda dege parongor. Tui ajole hono tattun ajole jagayo nei di hotte de. Tar ajole de jagayo nei di. Jei manuccho dhormo sombonde hobor no pai, ei manucchore senotte dhormoganore bujei dede sangadik guri hosto oi. Bises guri jara nahi pranto, senokke dhoronor dejot jara nahi jonmo lon, je jagat Buddho nei, dhormo nei, songho nei, ejanye dhoronor jagat, prottanto dejot judi jonmo lole senotte sangadik guri hosto oi jinganigan. Hingiri gori tulibo hobor pa no jai. Hono manuj bhante gelak, sramon gelak, ei bhantegune judi jan, ei sramonune judi jan, ei bhantegune, ei sramonune tara joto chesta gottok mone hole bujile pattak noi. Ei de hoda hor. Bujile pattak noi. Ei, oi jenotte ei olode senokke dhoronor prottanto dejot jonmo lona sangadik hosto. Te Bhogobane dile hide tumi ikkunu senokke dhoronor prottanto dejot jonmo no lo. Tumi ekkere gom jagat jonmo loyo. Iyot ikko sundor mote hide Buddho dhormo hulot, manuj, morot po oyo, manuj oyo, Buddho dhormo hulot jonmo loyo, ittu mara sobhagyo hi lage ar. Jokke mone hoi sokke tumi mondirot ujolamon guri paror. Jokke mone hoi sokke tumi hide bhante daire tomar gorot phang guri nineni tumi dhormo hoda suni paror, dhormo desona suni paror. Ittu mara sobhagyo joronor hi age ar? Eto durlob sujug, eto hide sobhagyo jonmo lonar porediyo manuj je mui manuj oyong, morot oyong, Buddho dhormo hulo jonmo loyong, bhante sromon mone hole mui dorson guri parong, hintu mui Buddho dhormo hulo jonmo lona sotteyo mui hintu bhante sromone mui dorson no gorongor. Dhormo sobha soler, dhormo desona soler, mui hintu sini sunibar no parongor. Suni no pangor, suni no parongor. Tahole atte magana magana mor jonmogan hono hamot no jabo. Hittei jei manuccho Buddho dhormogan hobor no pai, Buddho dhormo chorcha guri no pare, Buddho dhormo achar acharon guri no pare, ei manuccho te hono din dugottun uddor oi patto noi. Manye jai je hoba lak hodok. Onek jone, onek jone tomare hoi, mane hoda batta hole mane hoito kusolo kormo hoda guribatte, kusolo kormo guribatte hobak. Ei kusolo kormo sompadon gorana hub bhalo. Mui obhalo no hongor, bhalo. Kusolo kormo sompadon gorana ekko manjor olode dorkar oi, hittei. Ei kusolo kormo jodi sompadon jodi golle, kusol kormo, orthat punyo ham. Punyo ham jodi golle manje iho halot ebong poroto halot tarar sugor jingani oye je ebong muri gele tara hide sorgot hamakkai guri jei paron. Noni? Sorgot hamakkai guri jei paron. Tobe nirbanor ham odo noi. Nirban lab obode olode tottun ekmatro bidorson bhabona gurinei guri te. Sej jonmotte oleyo tor hide bidorson bhabona gora puribo. Ekmatro dugor muktir pot olode bana ekkan guri. Bhogoban Buddho senotte hoide, "Ekayano maggo bhikkhave sattanang visuddhiya." Ekkan guri pot hoide bhikkhugon, bana ekkan guri pot, sottogone jodi bisuddhi lab guribar lai jodi sanne oi, ekkan guri pot. Bisuddhi mane poriskar porisuddhota, jei sittobot molinota jinissan totally nei, jei sittobor moddhe lubho namok osukkan nei, trishna namok jinissan nei, rag namok osukkan nei, ei lobho desh moho mukto puruj, lobh desh moho mukto puruj ibe te hide margo phol labi buccho no bujai oi. Ei margo phol labi byoktibo te songsarot te ar jonmo no loi. Senottei jara jara nahi suddho purujon, ei suddho purujjonore tarare jodi jalele, tara jodi jalele malen muri, tarattun hide tara heyegani sei noi. Dhatu nigili eje tarattun senolai. Hittei tarar sittobo bisuddhi onar sathe sathe olode heyegano tarar bisuddhi oi. Amar ei heyegan doi buccho ni? Amar ei heyegan doi ontoran ekko dol, ekko connection ekko age. Je connection-anor harone, manje dhyan bhabona jodi golle malen tara dugottun uddor on. Jemen hoide Bhogoban Buddho hi hoide, panir harone jehetu hajorani utponno oi, thik todrup sittobor harone olode jehetu sitto molinota oi, sittobo poriskar obode olode sittobo darai. Sittobore jodi poriskar jodi guribar lai jodi sede ami sittobo loi guri paribong. Je manuccho sitto porisuddhi tar ham goroj gore, orthat ei bidorshon bhabona gore, sei manuccho tar heyeganor moddhe tar se ponchoskondhoganiyo poriskar oi jai oi, porisuddho oi jai oi. Te senotte Bhogoban Buddho hoide, se bisuddhi lab guribatte jodi sele mane olode bana ekkan guribot, sei pottan olode cattaro satipattana, kaye kayanupassana, dhamme dhammanupassana, vedana vedananupassana, citte cittanupassana. Orthat heyegan loi olode, heyegan loi olode kayanupassana, chitto bole olode chittanupassana, vedana bole olode vedananupassana, dhamma bole dhammanupassana. Jenor ortho olode, jodi tor jodi sulo di oi, sulole mala sulo, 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 sunile mala sunongor, sunongor, sunongor. Jinjina taibo, babana baccha jinjinai na no jinjinai? He, dakka jinjina, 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 jinjina olode kayanupassana. Ei je hi hoide tor je hi hoide, petto huler homer hottebo kayanupassana. Bujjo? He, ei je hi hoide tor sulotte bo, sulotte sula, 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 jinjina, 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 siksiger, tontonar. Ha? Sula na no suloi? He, ei je sular, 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 sular hotte, ibere hoide vedananupassana. He, sular, sular hotte, ei je hi hoide hukudor, hukudor hotte, ha? Iyeni olode jabotiyo jodokkani age, iyeni olode ei vedanagani olode vedananupassana. Kaye kayanupassana, jemon tulongor, nejangor, pelangor, tulongor, nejangor, pelangor, tulongor, nejangor, pelangor, kaye kayanupassana. Bujjo? Kaye kayanupassana. Te olode hidi? Vedanai vedananupassana. Sulor, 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 sulor. Tontonar, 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 tontonar. Jinjinette, senore, jinjinette senore tui jinjina, jinjina guri je sriti goror. Ibere hoide vedanai vedananupassana. Dhamme dhammanupassana hare bujai, ontoranor moddhe monor huji jagi utte senore tui janangor, janangor guri sriti goror. Rag udile mane rag uder, rag uder guri sriti goror. Birokto jede lagile tumi hotte bo, jemon bo sulotte bo, sulode, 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 mone norotton sojjo nw or. Seno sojjo gora, seno sojjo nw or hotte, seno sriti gora pore de se, birokto lagede je, siyen sojjo nw or mane birokto lagede. Orthat sulonigan, suloniganor tar rag udotte tor, suloniganor proti tor hingse bab jagi udotte. Senotte birokto, birokto, birokto gora rag obo. Sibe sriti gora obo. Ei sibe hoide dhamme dhammanupassana. Orthat chittobor moddhe jei dhormo utponno or, ei dhormogan tui obogoto ode, dhormogan tui janne, hujigan, dukkogan, sukkogan, jodokkani utponno oi, rag, hingsa, pijum, lobh, honokkan jodi mone hoi, jemen ei je tui je songkromon goror, songkromon gotte te tor sokgun mane indi, undi, undi, undi jadonne noni? Ha? Ei je indi sebar mone hor, sebar mone hotte sibe totto sriti gora puribo de se. Sebar mone hor, sebar mone hor, sebar mone hor. Bhabana gotte te iyen nyiri suk pele pele eri sedan ek dagi. Nonole ek dagi aro salak gorone iyen nyi guri sedan. Ekko iyen nyiri, ikke iyen nyiri san de guri guri, iyen nyi guri san. Nonole ek dagi. Ha? Ei je sebar je mone hor, sibe hatto mone hor, chittobotto mone hor. Sebar mone hor, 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 sriti gora puribo. Ei je tor je sular, sulotte tui je laribar je mone hor, sattebar je mone hor, sokkeyo sattebar mone hor, sattebar mone hor, sattebar mone hor, sriti gora puribo. Mone hole sriti gora puribo. Ibe sokke tor hoibo hoide, chitte chittanupassana. Bujjo? Kaye kayanupassana, dhamme dhammanupassana, vedana vedananupassana, chitte chittanupassana, eibabe cattaro satipattana. Ei, sattanang bisuddhiya olode hide? Cattaro satipattana. Sattogonor bisuddhir pot olode bana bana ei seran sriti prostapon. Jibe ei seran loi sriti guribo, ei se manuccho te hide? Ei se manuccho te bisuddhi lab guri pare. Ei se bisuddhi je manuccho lab guribo, sei manuccho te ar dugot potto noi, te dugottun uddor oi jebogoi. Dugottun totally te mukto oi jebogoi. Ei jenotte senokke dhoronor dhormot jonmo onayo hub hide ekko durlob peye. O, hotte ekkan dol sujog peye de noney ami. Buddho dhormo phulo jonmo loye dol sujog, hintu ami duri lodong no se. O, amare obaj gotte no ole hare hobo? Sujog pene be sujog no lor jogon, o. To senotte olode sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika brindo. Aro hide sramon lok. Tomattun ei jinissani buja puribo. Ei jinissani buja puribo olode hide, ek hoda olode tumi okkhon mukto jinghani lab gojjo, durlob jinghani lab gojjo, hub dol ekko sujog peyo. Ei jinghaninottun tumi hide dugottun uddor obar hamorossani tumi guri paro. To senottei jara jara manuj agon, ei manuchunor prottekti jonor eibabe tarattun chorcha gorana, dhormo chorcha gorana proyojon oi. Geni manuj jara jara agon, ei geni manuchune tara senollai ei luppanottun mukto obatte, trishnattun mukto obatte, obidyattun mukto obatte tara se prochesta goron. sei bhabe Sumed tapose teyo sei bhabe tattun chestagan elo bili ene te hi hoide de? Tar dhon sompot jodokkani elo, ei dhon sompottani jabotiyo goda bekkani manjore bilei gojje, manjore bilei guri guri te hi de? Tapos oyegoi, sonyasi oyegoi, bikke guri guri hai. Ei bhabe sanye gotte gotte ekdine te jokkene osto sompotti dhyan lab gojjegoi, sei osto sompotti dhyan labi onar poredi, ekdine Dipankar Buddho, Dipankar Buddho jokke nahi Amaravati nogorot jokke nahi ejer, thik se lokkene olode manuchchune he gore goda jak jomok ei hamoroj gotton. Hamoroj gottonde se lokkene, ede iyo sot jiyong mui ekkan ham dona hot more iyo pele. Buddho hud bile hi oye, hi goror, hi goror? Bile Buddho ebode. Jara sot puruj, jara geni puruj, itara bhante sunile mane huji on. Hudukko emen emen manuj agon, hodokko manujjon agonde, bujjoni, pholona bhante, domona bhante, omuk bhante, somuk bhante, ejanye gurinei tara hide nangani togan. Pholona bhante, domona bhante, omuk bhante, ikko Rangamattad ikko manuj agede, bujjoni. Ta bole sangho bondona gorede, ekkan hi jeno nang, ta iye, ta babo nangan puri lungoi. Buddho iye, bhantegun hare bole bondona gorede, "Okasa vandami bhante sangho pholona pobo bhat," hoide bole. Te sibere no manede, iya un bekkun manibo. Dei, bek bhante mane, te mane je ekko bhante agede, se bhante no manede, sibere bhat hoide, "Okasa vandami bhante sangho pholona bhante baba, pholona pobo bhat." Bhante boyo noi, "Pholona pobo bhat," hoide bole. Ek songho bhikkhu song agon, se bhikkhugunor moddhe tui je bana ekko guri hi hoide manor, ba ekko guri je no manor. Songho dan goror, ektal bhante oyon, paccho bhante tubiyon, se paccho bhantettun tui bana ekko guri bhantere bana tui sroddha gorocche, bakigunore sroddha nw goror, sokke tor sei songho danan songho dan odo noi. Bujjo? Jidukkun bhante agon tattun bekkunor proti tor sroddhagan tha puribo, bekkunore tor sroddhagan, song song guri sroddhagan lagibo. Ettei songho olode bisuddho, Tothagoto Buddho sasonan olode sagor loi tulona gotto sede Bhogoban Buddho te hoyede songho mane emen ekkan jinis, bisuddho jinis. Sagoro bugut jeibabe poja loja no ragai, Buddho sasonot yo poja loja no ragai. Jemen ei je Borganga paniyan, Borganga paniyan Sajegottun, Tujongottun, Dergangottun, huttun huttun ene ye tubene tube hide Borganganot adi jar. Borganga pani ecche Ganga, Osiraboti, Mahanodi, Brahmaputra jabotiyo goda bekkani tubene tube mohasagore porinoto o jai oi. Mohasagorot jokkene porinoto obo, se mohasagorot lumilegoi, iyen bile Borganga pani, iyen bile Ganga nodi pani, iyen bile Osiraboti nodir pani. Sine pujjo lobar hono ari nei. Ah? Iyottun ikko bajile pariba na, Sajego pani hubon, Tujogo pani hubon? Bajile patto no, na? Honodin bajile patto no, thik ekei rup bhabe songho olode thik sanye dhoronor. Hubo hon hulottun ecche, hubo habo, hubo honna, hubo hi, hono nirdharon nei sokke, hono sine pujjo nei, bekkun song song. Bekkun tottei song song o puribo. Hodokkani jagat dega jaide, hodokkani jagat dega jaide ama Changmagunore, omuk bhante, pholona bhante ebo, dobona bhante ebo, omuk bhante ebo, somuk bhante obo, dogon dale guro turo maigodi announce guri guri beran. Ek sola indi iye hi nange Dharmadiccho bhante bole ebo. Ora hori goda TV degadottun duri gelakke maikot dagi hoi hoi. Ui boro gonjuri so. Tumiyo dagi hoi obo si o. Toma sidu jo sidu bhante chele lokke de. O? Dagi hoi obo si o. Ama idu ek pala ekko dagi hoi ge mong hitte dagi hoi de borotte. Ode ak gorba bhante di. Are gorba bhante sagor ejon jan. Helle ekko Arunachalottun gelo de, ta ecche dokke dagi no ho, sibere hitte dok important dor. Mui hoyong uju hoda, ta peye harap. Hitte? Haron Buddhor sasonot Buddhor bhikkhugun bekkun soman. Ibe siloban, ubo dussil, ibe dharmik, ibe odharmik, iye jinissan noi. Bekkun soman. Jittun edo sat, bhante mane sibe bekkun song song. Ibe bile siloban nei, ibe bile iye dharmik ki, ibe bile iye omuk han nei, ubo bile somuk han nei, noi. Bekkun song. Buddho sasonot judi ele, igun pholona dobona, iyen sine bujjon nei. Yar songho judi ole, ibe pholona dobona, sine bujjon nei. Bekkun song song. Je bhikkhubo dussil obo, je bhikkhubo sil no palebo, ei bhantebo tattun habor pelene ja puribogoi. Buddho sasone pojaloja sagoro bugot jebabe hoide pojaloja bugot no ragai, thik todrup onusare Buddho sasonodo je hi hoide dussil bhantegun tigi no paron, ja poribo goi tarattun. Bujjo ni? Mui senotte rini seyonge bej gurinei ami ar ei hi hoide Bangladeshor moddhe Buddho dhormogan aro bej unnoto olun, bhante balukkun oyon do. Dei, aro bej unnoto olun, bej gurinei hi hoide tole puri agonne olode tara, ei sannye muk bande. Hi bor bor osukke manjo dok. Sara sara osukke manuj agonde. Hi joreng ole hei no pare, bigun ole hei no pare, polonan hei no pare, dobonan hei no pare, umukkon hei no pare, sannye dodon manje, bujjo ni? Gondoton hei no paron. Gondoton hele jahuluk oi tarar. Hiya, se gondotonanot dogon ole joreng mijel thebo, dogon ole hi de sot bigun mijel thebo, dogon ole sot hette hi nange, hi honne sigunore sengegulo? Tara. Igun hei no paron. Igun hoito mijel thei paron do. Eman muiyo gondoton hei no parong. Hodokkani muiyo hei no parong jinis padi agede bu. O? Ei thik todrup onusare jei manucchottun pholona bhante, dobona bhante, omuk bhantere sroddha gorong, dobona bhantere sroddha gorong, pholona bhantere sroddha gorong, ei jinissan jei bettun thebo ibe songhodan, tar songhodan no oi. Hittei songho olode ekko bisuddho pudgol, bisuddho puruj. Songho mane sot jidukkun bhante igun bekkun purisuddho. Bekkunore tor sebabe sroddha gora puribo. Bhante, pholonan, bhante, dobonan, omuk bhante bo, somuk bhante, edokke dhoronor sinta dhara jodi thai de oi, tahole tor gelo oi. Jemen Bhogoban Buddho jibito obosta somoyot Sariputra bhante birat ikko nam gora, Modgala bhante birat ikko nam gora, ei je bhantegun jokke nahi elak, ei, tarare ene bade byaktigoto bhabe jodi hono jone jodi pang golle goi obote, tarare hide songho nayok, bile Sariputra promukh bhikkhu songho, Modgalayan promukh bhikkhu songho, eibabe tarare pang golle goi obote, ei, tarare sokkene singiri songho nayokko, ikko thai songho nayok ji. Ibere mane prodhan no thebo, ugun bekkun ek songho, se loge tarar bekkun ekkui soman. Se ekko loge tara jodi Modgala bhante, Sariputra bhante, Kashyap bhante, bekkun jodi ekko loge jodi tara jodi songho dano jodi mile no di oi, sokke bekkun ek somane san. Singiri nete songho dan oi tara, tara senottei songho dan oi. Te tui jodi so jodi pholona bhante, dobona bhante, omuk bhante, jani jodi baji baji jodi bana tarare jodi sroddha goroj, ugun jodi no goroj. Hi, mone goro na 10 jon agon bhante. 10 jonottun ei bhante siloban, ei bhante dussil, ei bhante siloban, ei bhante gom, ei bhante dhormo hoda jane, ei bhante odhormo hoda no jane. Ene guri tui jodi mane bacche di oi, ibere sroddha goroj, ibere no goroj, ibere bhokti goroj, edare tiroskar goroj. Tui se songho dan jodi goroj oi, tor sokke poripunno punyogan lab guri patte noi. Iyeni hodokkani senottei, senottei olode hodokkani dayok jodi ole gyanan, se gyanan tha pore, se gyanan hobor lo pore, jemen ei ikko raja, hi hon raja jeno puri longoi. Bana ekka ekka kahini boi balo bujoro sromon thakke madiyonge se boibo. Ejo ekka ekka mone dage hodan ekka hoi dong, eju para eju nei. De, iyo iyo ghotona bole bujjo ni? Raja idu ikko Brahmon. Ikko Brahmone sirebo mure muroi eriye huldo. Brahmone habor ekkan, rong habor ekkan berebo, rong habor bere bure bile bikke gore goi. Ene ene raja tare sangadik guri sroddha gorede. Se Brahmonore mane siyong tiyong dibo. Nanakkan aro mane upohar de. Ede Brahmone hi guribo se jinissan loi jai oi. Ene ene jene jei, jene jei. Ui ada podot mane tar haborani siborani budi guri thobo, pencil uribo, jebogoi ta mukko idu. Tattun mok age, po age. Ene ene ekdine bole, odo di padai di raja. Hode bole, jade sagoide, ei bhantebo honna ene ibe huttun eje? Jaro bidirettun, jaro bidirettun mara dega no degi. Ibe honna bhantebo ekka topto loge ja. Pangor do noi je, sutro pangor gorede bujon je, sutro pangor no jaide. Ar Brahmon hajakkere dayok, hudu janibo, sutro no janibo do. Sutro no janile hingiri sutro pangor jedo. Sutro pangor bole no jai, ekkere puri mongol kamona no jaide ai. Bana bikke guri haide ai tai de. Ar ja buddhi ta tai do, paje oleyo. Ghotona hi olo? Ghotona hi olo bole, montrire ojiye se hamot montriye jeye, pune pune. Montriye jeye pune pune, bele bhantebo hudu jai, ei mane sa jeye de. Ene ene degatte ikko gajo hulungottun, mane se jene sommegoi, sochchomine seme deraj bottle bottle nigili ecche. Hajakkere dayok bade. Tar sei daniyo mal jodokkani hoye, iyeni gorot nineni, ta mokkore diloge bak guri, hadon battun. Ei, ta mokkoi battun hadon. Indi gaccho hulungot se haborani age. Aro tarelle se gaccho hulungot jabo, habor suorani bodolibo, siborani uribo, aro bikke gora jai. Ei jinissan jokke nahi dekke montribo indi hole hi hono ghotona babette de, mui judi ikko judi rajare judi hoi donge oi, ibe bile iye bhante noi, ibe bile omukkan somukkan, ingire judi hoi donge de oi, ikkunu tara hotta guribo raja. Tara judi hotta judi gore de, mor sangadik guri pap obo. Karon Brahmon hotta pap obo, moha pap. Ei dokke dhoronor judi oi de oi, hi gurim je, hi gurim, hi gurim hotte, hoi no dimmi. Hoi no de. Ene, ene, pijedi de henjan, montri, bhante bo hudu thai? Hijeni hor Maharaj, jade jade ada, are oi hor. Hobor no pang, hundi jeye. Ba, hor, sale rit di pare bhante bo. Raja pujotte. Tale bhante bo hamakkai rit di pare, ada udattun jokkon ariyegoi, luk di tar mane rit di pare. Ei, sittun dhuri aro hi de raja, tare gatore guri aro ektal sroddha loi dan de suru gocche. Dei, dan de suru gocche. Hintu indi montriye bole ta monanot nitto putur padar, putur padar, putur padar, putur padar gore. Ibe bhante noi, hatte ai, ere jere monanot nitto putur padar, putur padar gore. Jokke nahi muri jeyon, muri jana poredi ede dan gojje de se punyor phole ede jeye, edatte upogar oye rajar, hintu odar tar ontorano moddhe ekko birup bhab belode bo, ei jot tar oporad oi jegoi montribor. Tar khoti oi jeye, hintu odar lab oi jeyegoi. Hitte ole dan, je hono jonore dan guri pare do. O, ede egeme gojje de bo dan, ei jenotte tar lab oye. Bujjo ni hodagani? Senotte hodokkani khetre olode iye bile gom, iye bile bojong, iye bile siloban, iye bile sil nei, iye bile hede polonan, iye bile dobonan, ei jinissani sanagan thik noi. Especially jodi hamakkai jodi songho jodi oi de bekkun siloban se. Hitte ni, songho jokkene egottor obak, bhante-une hono ekkan onusthan jodi guribar jodi ole tara apotti desona goron. Apotti desona guribar bhante-une aro silebe porisuddho ojan de aro. Tara hodokkani dussilota achar acharon thadi, se jinissani gai gai porisuddho oi jai aro. Ar jodi hamakkai di boro dhoronor oporad gurilegoi, boro dhoronor oporad jodi gurilegoi olode, sigun do mane tara gai gai automatically tara habor pele pan. Boro dhoronor oporad jodi oi tale, orthat parajika jodi olegoi ai. Te onnanyo sangadik se 1665 iyeni olode mane hodokkani broto kormo age. Ei broto kormogani jodi gorone bhante-une sini porisuddho oi jai oi. Te hodokkani mane hoda battar maddhome ecche oi nana ekkan iye mane apotti ole obote, ini tara hide apotti desona guribego poriskar aro tarar silun porisuddho oi jandoi. Senotte ei bhante ikkoyo dussil noi asole. Bujjo ni? Te tui hi gorotte borbondi gocche ibe pholona hide siloban, dobona dussil, umukkan, somukkan, ere sere. Thik noi. Jokke songho milibo, songho jodi mile godi oi, teyo porisuddho olode je sale. De? Iyeni monot rageba ghotonagani. To sa, amar hoda batta jette olode ubonot. Sroddha hoda hongotte mui, o. Je hono jonore, senotte jara nahi sot byokti jon, jara nahi sot byokti, ei sot byoktigun ole Buddho nangan, dhormor nangan, songhor nangan sunibago, tarar ontoror moddhe ektal guri sroddha eje. Ei sei sroddha loi ei Sumet Tapose teyo, hoide muiyo do hoide ekka punyo hormo gurim do. Ei, hi guribi? Ham more ekkan ham do. Hoide hi ham guri? Oto oto ekko Brahmon. Tare goda hi hoide sei manuchchune tare goda bekkune tare Amaravati manuchchune bekkune tare pujon. Karon osto sompotti dan lab gojje Bormoni rishi do. O, tareyo pujon, somman goron. Hintu te manuchchunottun ikko Buddhore pujo guribar lai manuchchunottun te sombol magette. Manuchchunottun ham magette ham. Teyo mane hiju gotto. Amar sara sara hudukko manuj jon agonde bujjo ni? Dhormo hamot ujol olodon le manuj jon no pai. Dhormo hamot manuj jon no lage. To he Dujongulot gelle pola jeinei je sunilunge tara bole ebarot ei tara mondiro hamani goribar lai judi sele malen gabur loi pande bole. Dullani bode bile gabur loi pande. Mui jeyonge ek pala mone mone ek boga ja. Dujongule unore hamo jem mudi. Sidu jeinei je mane tara hoda jogon sunilunge, oh, no obo sale sara dechchong mudi. Tara hoda jokke sunyong oi ade. Karon se ade Dujongule un olode sangadik guri ei ekdom mane hame mun dhormo ham ole ebare hijecche bajonde. Guri pele hatte noi. Dhormo anore te honodin iye guri patte noi. Ebong ki dhormo hammoi, punyo hammoi, onyo hono hissu kormo iye guri para no jai. Hi honde sini tulona guri para no jai. Hitte ole Onnanno kormo jodokkani goro, iyeni bekkani poro kormo, poro dhormo. Jodokkani goro tumi, tui hotte mui hedo ham goronge, mui jumo ham goronge, mui bagano ham goronge, ei re se re je hodokkani hor, iyeni bekkani poro dhormo. Hittei poro dhormo? Ei je iyede tui je hamorosani goror, ei je kormo jodokkani na kormo goror tui, ei tenga poije dhon sompot iyeni tui muri gele ekkano to pune pune jedon noi. Tui je tenga hamebatte je hoto hadoni goror, tenga pebatte hoto je hadoni goror, dhon sompotti pebatte tui je hoto je hadoni goror, ei dhon sompotti, ei tenga poije tui muri gele tor loge ekkano jadon noi. Tor ajol sompotti, prokrito sompotti olode bana bana punyo kormogan. Punyo kormo hom ole olo, ekka ekka golle olo, ek dagi honde. Hoi ne obo ai? 20,000 bojor porjonto, 20,000 bojor porjonto ode hide bhikkhu dhormo achoron gojjede. 20,000 bojor. Ami bajile bajibonge hoda, hub urde 100 bojor. Hudu bacche 100 bojor bacche, 80 90 bojor bacche jingani jebo goi, o. 80 90 bojor bajina runge none. Hi bo, doctor babu bajibi? Ajani do. To, 80 bojor jodi la bagi hottoman jingani ene obode borbar lageye, aro bagi hodokkan jingani agede amar. Ei jinganir moddhe ami hidi punyo hormo mattun guri no tangorir. Te tahole punyo hormo mui je guri no tangorongor, tar mane hi? More mui punyo sompotti, more mui goribot hongotte, more mui gorib hulot nejangotte. Ei senottei porodhormo. Se hamane jittur je olode porodhormo, nijor hormo obode olode bana ei je punyo hormogan. Tui judi moroj, to loge ei bana jebode, pap gocchocchi sei pappan jebo, punyo gocchocchi ei sei punyogan jebode. Onyo hono hissu jede noi to loge loge. Ei senotte sei pap ebong punyo jehetu loge loge jebo, sot bektigune senotte bana sei punyo hormoganoi bej guri gottak sande. Ei sei hormogan edeyo gottak sotte. Bhogoban Buddho ebo ei hobar sunine jini senotte hijecche iba jede more ekka ham do. Ei je hamani jokke nahi peye, haman tara onyo ham no pai, bekkani guri puriyon, ekkan guri ham agede, pottan ekka sale sur guri hariyo mone dile hole malen. Ene ene bole Buddho, Buddho bile ejer, ede pottan sur guri, sur gotte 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 ene ene bekkan guri no puriye, sombak hiju guri puriye, hiju guri purede matro Buddho lumegi. Jokke Buddho lumegi hono hissu guribar nei ar, ei kuno Bhogobane del deli uri uri jebogoi, ei je sorol guri polo. Sumetta boje. Sorol guri jokke bojje, ei je, iyede Dibangor Buddho, tare uri uri gelogoi. Tare jokke nahi uri jeyegoi, uri janar poredi te sinde gorotte. Ete hi hoide, se uri uri gelo, bhante jokke horo lakke. Ene ene se jokke nahi ete bor magilo. Judi hamakkai judi mor judi iyot judi punyo kormo judi oide oi, ei punyor phole mui jahate hono ek salat mui jahate sommok sombuddho oi parong, bor magilode. Jekono jinis bor makke somoy agolotte odhikar kormo gora pore sede, mui tomare bangi dong. Gelle bala Buddho pujot aro ecche hoi dong, hoi dong ar suno, bekkune suno dogode. Bujjo ni hodagan? Odhikar kormo, orthat je hono agolotte ekkan punyo kormo guribo noi, ei sei punyo kormogan olode odhikar kormo. Orthat bor magibar ekkan odhikar, bor magibatte ekkan odhikar lona. Ei senotte hoide odhikar kormo. Ei sei odhikar kormo gurinei guri te bor magile sokke se borani paide side. Mone goro, ecche tumi osto poriskar dan goccho, ecche tumi ajar batti dan goccho, ecche tumi hidi pholonan dan goccho, dumukkan sam goccho, jen dan gotto sat. Dano guribar loge loge bor magi pare. Bhuleyo tumi iyot no goccho hintu, o, mo po bile osode judi hamakkai de padol ajar batti mane ajar batti dan gurim, bile sibili pujo gurim, bile omukka gurim, somukka gurim. Iyeni hintu hissu hamot no de se. Hitte hamot no de noi? Haron ama dokke lubi noi se Buddho. Ama dokke guccheye noi se Buddho. Buddho lobh desh mohottun mukto oye honotto te. Tare tui jen noi dide sat, tobe to osto poriskaranor lube je tui tore je suge ragebo sen honodin oi no pare se. Punyo kormo guribi, ei se punyo kormo guri guri bor magibe de. Dei, odhikar kormo. Senottei ei gyenigone sebabe ham oroj goron. Ei Sumetta baje senokke dhoronor ham ojjede, agolotte punyo kormo gojji, ei se punyo kormogane bor makkede. Iyot judi mor judi hamakkai punyo oide oi, ei punyor phole mui jahate hoide hono ekkalot Buddho oi parong. Hi? Hono ekko manuj jokke nahi Buddhotte pratna gore, Buddhotte pratna gotte somoy tattun osto obinihar sompotti dorkar oi. Jei osto obinihar sompotti olode 1 nombor morot po puribo, 2 nombor olode sonnyaso puribo, te aro olode tattun olode hidi orohot obar parami tha puribo. He, orohot obar lai tattun se paramiyan tha puribo. Je muhurte Sumedh tapose, je muhurte tattun nahi Buddhotto obatte pratna gorer, se muhurte te jodi Buddhotto obatte pratna no gune, te jodi bidarson bhabona kormosthan jodi pratna gotto, tahole te sei jonomot orohotto margo pholoi protistito oi parilun doi. Hintu amar ei songsaranot jidukkun nahi porambola agon, ei porambola agonor dukko gani loi te kator onei oi. Ar ei dukkune dei no parinei se dugottun jaha ei porambolare hena uddor guribo, ei sinta dhara loi te manuchchuno lai, amar lai, tomar lai, jabotiyo goda bekkuno lai te hi gojjede? Sei jonomot bidarson bhabona kormosthan pratna no gunei Buddhotto pratna gojjede. Te senotte te sei Buddhotto pratna gunei guri sari osongkho kolpo porjonto te hidi dirgho guri 10 parami, 10 upoparami, 10 paramartho parami puripurno goranar poredi te Siddhartho hulot jokkene jonmo loyegi. Sei Siddhartho hulot jonmo lonei loi se Buddho Goyat bodh gaccho tole bone boi te hidi jatissor gyan, ei bakke gunei te hidi ekkan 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 guri asrokko gyan, ejanye gunei aste guri di bodhi gyan te lab gojjegoi. Eibabe te hide sidu Buddhotto ona porettun dhori dhormo prochar guri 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 ette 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 ecche idu. Idu song lumi longe ami digili bagot mui bujjon olo sijjo guru sijjo guru porompora onusare lumi lumoi ecche digili bagot mui lumonge. Ei sei Bhogoban Buddho je dhormogan bisar gojje, je dhormogan te iye manuchunore bilei di, ei dhormogan olode suakkhato orthat sundor bhabe bekkha gojje. Hano ekkan hoda batta te hide gubonot no ragai, bekkanore poriskar porisonno guri hoye. Sare sare ek dagi agon, ek dagi olode bekkani olode Issoro ugure, Allah ugure bejedi than. Ekkan Kornapulir Kanna nange ekko video ekko lasilung, bujjo ni? Senot olode Bangala dagi jal matton. Bangala dagi jal matton, ikko reporter bo bidire tumi huttun, bile ami Dhakattun, boy, sorry, Borisalottun, o. Bile idu hene eccho, ar hadi sorkare diba diye ecche di ai hon. O. Te hoide, ei majchun se mara hudu jan, ittun hoide Dhakat jan. Te Dhakattun hudu jan? Hone jane hoide Allah jane hotte. Dei, hone jane hor, Allah jane hotte. Allah jane bile hor de hudu jan se majchun. Tarar olode bujjon je hono jinis proshno gani jokke tum obo, sen bo Issore hor pai. Allah hor pai. Tara olode senokke. Hintu amar ei Buddho dhormot olode sanye jinis hissu nei. Ama Buddho dhormo hodukko manuchun helokka laga agonde bujjon ni? Pholona bhante, dobona bhante, pholona bhante, dobona bhante goronde bu. Ei manuchunore jodi tui jodi proshno jodi goros, uttor dine ole, "Sen do hi honde no lang mone biden ekjon arekjon dokke noi." Pholona bhante bile enokke, dobona bhante enokke, omuk bhante enokke, senokke, dhoronor jokke hoda batta obo, torko bitorko jokke obo, uttor jodi di no parile, "Sen do hi honde?" Ekjono bhante honde ek dokke noi. Ekko mane no lang mone biden honde he dokke hudinni. Hintu ama iyen ole no lang mone biden noi. Buddho bana ekko, amattun ekko guri guru thakur, goda dhormogan totte senokke, motte senokke, bekkunotte song. Onotte hissu noi. Tar proshno thum oye de, tar uttor thum oye de, tai bole je Buddho dhormogan sot thum honodin oi no pare. Tui hobor no pacche uttoran bana bana. Dei? Uttoran olode tui bana hobor no pacche, tai bole je uttoran nei, sen honodin oi no pare. Bhogoban Buddho ta dhormogan, jemen ekkan hodatte hoda mui tomare upoma gorong. Ei bile pholonan enokke guri no pare de siye. Ei sanye no guri. Hiya gom noi, hi oi? Hijeni. Hono jone uttor gom no dide, hi oi oi? Uttor diye nei. O, ama Changma unode, ei sanye no guri, gom noi. Hi oi? Gom no dide. Ama gom no dide bujongor, hi oi ai? Uttor nei. O, hintu ama Buddho dhormoganot sanye noi. Hei, sanye no guri, hiya, hi oi? Senokke jodi gore, enokke obo. Jemen ui ode adugun honna nibe kedok guri aja guri boi age. Sanye guri boi no te, dhormo desona guri no pare de, sanye guri nei. Dhormo desona suni no pare. Hittey oi, mui sen aro jiyong. Buddho hoye, jara adu aja guri tan igunore dhormo hoda no hobatte hi haron? Hi haron? Hittey mana ojje siyen? Te jiyonge, singiri je dhormo hoda jodi sunile malen, dhormo hodani monot no thadi. Dhormo hodani monot no thadi asole. Mui siyonge. Ei sebabe olode prottekti jinis, prottekti proshno, prottekti uttor dole guri age, ekdom sundor bhabe bekkha gojje amar ei dhormogan. Hono hissu di uno nei. Senotte Bhogoban Buddho dhormo olode swakkhato, orthat sundor bhabe bekkha gojje. Hono hissu goponiyo nei. Te senotte jara jara ecche idu sramon yogi ebong ki jara jara upasok upasika brindo tumi idu dhormo hoda sunibatte ejo, Ta tomar moddhe jodi hono ekkan jodi proshno jodi thele mane tomar sei proshnogani tumi mo sidu mane hoi pariba. Jodi proshno thele de, mui tumi sini tomare mane hiju bangi dibala chesta gorim, jodi mor jodi jana jodi thai de oi, ar jodi jana no thele de sini uttor di pattum noi. To jai hok, iben olode senollai swakkhato, bujila? Orthat sundor bhabe bekke gojje se dhormoganor ekkan gun olode swakkhato. Ar ekkan olode hi de? Sandiṭṭhiko, sandiṭṭhiko ortho olode soyong dristo, orthat nijei nijei digibo. Jemon Buddho dhormo tui jodi acharon jodi goroj, tahole Buddho dhormo achar acharon gotte somoyot hi or hi nw or tui manjotte bidire gora potte noi. Jemon ami amar bobissottani hobor patte jodi sele ole ami boiddo idu jei, gonokke sidu jei, hi obo hi nw obo ami hobor se odi noi. Noni? Ami jei oi. Hintu se jinissan hodokkani khetre dole thiyot pore, thiyot no poregoi. Ebong ki amar hintu iyot ei je sandiṭṭhiko bolte olode nije digibo, nije bujibe, nije digibo. To sa, hintu hoda suno. He, sandiṭṭhiko orthat olode mane soyong dristo, orthat nije nije dege. Sandiṭṭhiko mane hi de? Soyong dristo. Accha. He, tui hi de osto poriskar dan gojjoj, songho dan gojjoj, kothin sibor dan gojjoj, punyo oi na noi, hobor peyoj na? Hobor pai na no pai hona? Soyong dristo, nije je degibo, tui je osto poriskar dan gojjoj, songho dan gojjoj, punyo oi na noi? Nije dekkoj na? Dege ni na no dege punyogan? No dege, nije no dege. Hintu Buddho hoyede sandiṭṭhiko, orthat nije degibo. Jodi hamakkai jodi Buddho dhormo jodi ode oi, nije degibo. Te tahole hingiri nije degibo? Hubot nije degibo, hisenjori ole nije degibo. Jemon, ei je tui je bhabana bojjoj, suloi na no suloi? He? Manjottun tar bijor gora potto noi, mor je sulon na suloi, mottun sulotte oni, sen manjottun bijor gora hulo na? Tui nije degibi. O? Sulotte sen tui nijei degibi. Ei senor hodi sandiṭṭhiko, orthat soyong dristo, nijei degibi. Jeibabe tui ei je sulonigan degor, ei je hi hoide siksikenigan degor, tontonanagan degor, thik sanye gurinei tui, thik sanye gurinei tui hi hoide tor bidiror ontoranot, jemon tui jokke bhabana gojjoj, tor monana hoda hoi na no hoi? He? Tor monanottun porane mage na no mage? Ei je porane magatte se luppan, tui sokke debe, tui nijei debe, tottun lub agede sen. Tor ontoror bidire trishnagan, tui nijei debe. Tor ontoror bidire raggan, tui nijei debe. Ei seni denedi sokke tui nijei hide, raggan age na nei, luppon age na nei, trishnagan age na nei, asoktigan age na nei, ei jinissani tui bekkani dole guri debe. Tui nije debede, tui nije dugottun uddor ole na no ole, manjottun bijor gora potto noi. Mui jodi muri jang, muri gele manan hudu jem? Norogot jem na sorgot jem? Ekhono porjonto ami hobor no pei. Ha? Hintu Buddho dhormogan jodi dole guri jodi achar acharon jodi guri, Buddho dhormogan dole guri achar acharon guri guri, dhyan bhabona dole guri suddho achar acharon jodi guri di oi, ei suddho ta bidarson bhabona achar acharonor probhabe ekko manuj tar jabotiyo okusol kormogani te bekkani dhongso guri pare. To senor haronottun te hi oide? Sokkene te, jokkene se jinissan jokkene debogoi, sokke te hore tar se kormo pholan gelogoi. Omuk kormo pholan gelo, somuk kormo pholan gelo, ei jinissan ekkan ekkan gurinei dorson goregoi. Ei jinissan hoide sandiṭṭhiko. Jai hok, mui ei sandiṭṭhiko bore arekkana dole guri bekke guribatte agedi ekko iyede 5 minute bekko dore time dilung, mudi lobalotte, jom mudi logoi. Sandiṭṭhiko. Ami hoda batta hobor guri olode sandiṭṭhiko. Jenor ortho nije nije degibo. Hi degibo? Jemon so, amar ei heyegan olode sari mohabhuto. Indi, dole da, dole sedak. Sari mohabhuto, ortat amar ei hiyegan oyede jukkol oyede olode hiloi, agun, pani, madi, aro olode boyer. Ei agun, pani, madi, boyer, ei seran jinissoi ei hiyegan oyede toyar. Jukkol oyede de. Bujjo? He. Ikkunu ei seran jinis, soi jehetu hegan jukkol oye, hegan toyar oye, ikko bhabona hariye jokke nahi te bhabona gore, bhabona gotte somoyot ei heyeganor tar ajol jinissani bar odom age. Ajol jinissani sokke hoboran nigilegoi. Ikko manjottun agun age na nei, madi age na nei, pani age na nei, boiyer age na nei, hejanye guri hobor pai. Jemen, ei je tumi je bhabana goror, bhabana gotte gotte, gotte gotte, gotte gotte somoyot hodokkani khetredi hi oi? Jokhon ole sangadik guri sogodi pani eje, nagodi pani eje, tumi bo pesa pesa gorode bo? O? Pesa pesa gorode bo? He. Siyen olode mane pani, pani datu bar oi jede, sogottun pani datu bar oi. Mui dekkonge edokke dhoronor jar halot bhabana guri tul tul guri gamon. Hittei tarar hiyet oye do, indi soi, indi hoda suno. Hittei tarar hiyet haron pani dhatu bej age, senotte tara hiyeganottun paniye pani dhatu bar gore hine jai. Dei? Ebong ki hudukko manjor olode hiyeganot agun, ei, madi dhatu bej thai. Madi dhatu judi bej judi thele malen, hi gore, ei je manuccho jokke nahi bhabanat bujibo, sokke do onole se madiye, madigini tane, hiyer madiyen tane. Dei? Jemen do onole sangadik guri tenga sokkun siji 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 goron, sulona judo sijik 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 guri tanade. Tanade sidi, se lokkene hi gora poribo? Tane, tane, tane guri sidi gora poribo. Dei, nagot pani ejer, sogot pani ejer, othoba je hono jagattun pani ejer, sokkene olode bajer, bajer, bajer guri sidi gora poribo. Dei, dogon ole mujungedi tane, dogon ole pijedi tane. Dei. Emen upojukto guri ragebogoi, jei jokkene hiyeganot moddhe margo phol pholebar upojukto obo, sei onusare guri ragebogoi de. Hiyeganot agun dhatu judi bej judi oleyo osuk obai, pani dhatu bej oleyo osuk obai, madi dhatu bej oleyo osuk obai, boyero dhatu bej judi ole sokkeyo osuk obai. Ei dhatugani tar ekkan limit ekkan tha puribo, sei limitor onusare gune jei manucchottun hiyeganot agun, pani, madi, boyer ei jinissani limittan puripunno thebo, sei manuccho tar osuk bisuk ekka hom oi. De? To senottei hodokkani bhabana hariye, bhabana judi golle malen, tarar balokkani osuk bisukkani don ole hide padol oi. Tobe ekkan hoda monot ragibade, je hono osuk, je hono osuk padol obar akkede osuk judi thele mane osukkani aro bej oi. Bhabanat utponno oi. Judi bhabana gotte, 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 gotte tor judi honokkan sanye dhoronor judi tor utponno judi oide oi, osuk judi bajade de oi, tor sei jinissani sot sriti gora poribo. Sriti judi gorade oi, sokke tor sei osukkon ei sot padol oi jebogoi. Hintu judi sriti judi no gorile, sokkene hintu se osukkan sokkene ei sot senokke bade thei jebogoi. Sriti senotte sriti gora pore de. Mui tomare emne bade sulole male sula, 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 sula hobatte no hongor. Sulole male tomattun sula, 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 sula judi hode oi, sokkene hi oi pare tumi so? Sokkene olode tomar sritigan strong oi jebogoi. Bidai tumi sokkene hobor pagoi, madiye madi dhatu taner. Hi, mujungedi tanibo, mujungedi tanibo, ba pijedi tanibo, ba dagedi tanibo, ba hide toledi tanibo. Tenga sokkunodi siji siji guri, ulu hulunodi siji siji guribo. Sokkene tane, tane, tane hobo, madi dhatu madi taner. Te eibabe boiyere dhatu jottun, boiyer dhatu judi ole oi, sokkene hiyegan dulibo, indi guri dulibo, dine dulibo, banga dulibo, mujunge dulibo, pije dulibo. Songkormon gotte gotte dulebo. Judi boiyer dhatu bej judi olegoi. Dei, sokkene hi gorar pode? Dulele dula, dula, dula guri sriti gora poribo. Te ebong ki, agun dhatu judi bej judi ole, tokon ole sangadik guri gorom lage. Sangadik guri gorom lagegoi. Te se lokkene gorom lagile gorom, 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 gorom guri sriti gora puribogoi. Jen lage se jinissan siyen sriti gora puribogoi. Ei janye dhoronor judi gollegoi se lokkene hi oi jodi nijor heyeganottun, nijor jinis padigani jabotiyo goda bek ekkan, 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 ekkan gurinei nigili jai oi. Nei? Manuj ei songsaror moddhe jara jara nahi jonmo loyon, jonmo loyonne jabotiyo goda bekkune tarar agore jonmor ekkan kormo pholor darai, he, Bhogoban Buddho hoide hi dokke dhoronor, ei je ami je jonmo loyei, jonmo loyedi sokkettun dhuri manuchchune ami duge duge jingani hader. Ei songsaranot olode Bhogoban Buddho je dhormogano hoda hoye, ei songsaranot jodi jonmo jodi lole je dukko hoda batta je hoye, songsaranot jodi jonmo jodi lole je dukko hoda je hoye, je dukkanor ekkan ekkan haron age. Jemen, ami jodi bichar bislesona jodi guri di oi, ami degi di sari arjo sottor moddhe dukko sotto. Dukko mane hi? Bile jonmo ona dukko, buro ona dukko, osuk ona dukko, muri jana dukko. Hoj peye loi parok ona dukko, hoj no peye manujore lak pabe ona dukko, ebong ki je jinissan nahi tottun lager, se jinissan no pana, ei je no dukko, sok, opayas, ei je mane po mocche, nadi mocche, ji mocche, je ekkan sok age, sip pora age, ei je sip pora, ei dukkogani, ei 11gan dukko ikko poran bolai sob somoi te lab gore. Ami jodi adhyatmik khetre jodi bisleson jodi guri di oi, ami pei di ei je dukko, hi dhoronor dukko, jemen tui je bhabana gojjoj, bhabana gotte gotte somoyot je sular, sulatte jen suk na duk? Duk. Ei je duk. Ami degi de ikkunu boi thaleyo duk, thei thaleyo duk, atteyo duk, uri thakkeyo duk. Atte berade berade somoy bujibar mone no hoi? Mone hoi. Boi thakke thakke porana hodi udi jebar, berebar mone hoi de no nei? Hittei boi thaleyo duk, uri thaleyo duk, adileyo dukko. Ei dukkogani hintu ami asole amar ei poncho skondhoi pune pune loi berar. Amar ei rup, bedona, songga, songskar, bigyan, ei poncho skondhoi ei dukkogani nitto bor. Tui mone orotte se olore boi agoi, bhabana bojjo de, ene bade boi thale iye, suloi di noi. Hi harone suloi? Jemen ami jodi ei dukkogani jodi ami jodi bisleson jodi guri di oi, ami degi di, ene bade Tripitokor maddhome lokkik khetre jodi ami jodi nese di oi, ami degi di dukkor haron olode hi? Trishna. Dukkor haron olode trishna. Hi trishna? Kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna. Kamo trishna bolte olode kamonar je ikko ripu age, ei kamona trishna. Ikko morodor monan ikko miler proti jai, ikko miler monan ikko morodor proti jai. Ei je tara lobar, tara pebar ekkan je iccha, akankha je thai, iyenor nangan olode kamo trishna. Sudu sudu bana bana miler morodor proti, morodor miler proti je trishna thai noi, tattun hono ekkan jinis pade dekkoj, se jinissan lobar mone hor, hono ekkan jinis pade dekkoj, se jinissan hebar mone hor, ei hebar mone hotte, lobar mone hotte, sebar mone hotte, debar mone hotte, ei je kamona jinissan age, ibere hoide olode kamo trishna. Je monor moddhe, ontoror moddhe je kamona basona no age na, iyenore hoide olode kamo trishna. Sei kamo trishna, sei loge olode sen ekkan te arekkan olode bhobo trishna. Bhobo mane jara jara songsaranot jonmo lon, tara mone goronde olode sorgo jodi jei paronge tahole oti suk obo. Iyen babinei babi tara ogatore punyo adi kormo somponno goron. Sei punyor phole manuj muri gele malen sorgot jan, ebong ki onek jone somoto bhabana gurinei guri, jeben mui bile nijecchan tanile tanangor, pelele pelangor. Eibabe je mane 40 babotte kormosthan agon. Ei 40 kormosthanottun je hono ekko kormosthan lonei loi jodi bhabana jodi golle, sei somoto dhyaniye tara muri janar poredi tara Brahmalogot jan. Ami gelle hille je hoda batta hulo gojje, gelle bile hoda batta hulo gojje di, se ami jani pajje di. Ei eni olode bekkani bedoito suk, sorgot jana olode bedoito suk. None? Sorgot jodi gele hitte bedoito suk, haron se sorgottun aro jonmo lo pai, Brahmalogot jodi gele yo sittun aro jonmo lo pai, senotte sini olode bedoito suk. Ei je mane ekkan jagattun ekkan jagat jonmo lobar jibe ekko asokti, jibe ekko trishna, iyenore hoide olode bhobo trishna, te arekkan olode bibhobo trishna, ucche jonito bito trishna. Sara sara honno be ekkan ole manje paccho anguloi tuli hai para noi, mane jena no hon? Onek jone hon do, iyen olode bises guri olode sasotto dristi, atto dristi, iyenore bujai di olode mittha dristi, iyenore bujai di olode bibhobo trishna. Orthat sasotto dristi olode mane je mui, sasotto dristi olode mane jemon Issor age, sorgo nei, norok nei. Onek jon manuj agonde tara sorgo bicche no jan, onek jon manuj agonde tara norok bicche no jan. Ei sorgo nei, norok nei mone gorana olode sasotto dristi hoi tare. Issore jai guribo, balatte guribo, honne bo ekkena ole. Pholona henjan gom agoj. He, pholona henjan hingiri hor. Hobar do honor game Bhogobane. Accha, se Bhogoban do ditiyo ham nei na, ya tare bhat habana sara. Onekkani ham no thai se Bhogobanor. Tar hi duty bana, tare bhat habana na, ta mukkore bhat habana nai. Taro nijeccho ham horoj thai. Ei je tor jen ekkan bicchej, tore Bhogobane habar. Tui je kusolo kormo je goroj, ei kusolo kormor hono phol nei. Tui je okusol kormo je goroj, ei okusol kormor hono phol nei. Edokke dhoronor bhul dharona, bhul bichchas utponno oi. Sei lokkene, jemon onek onek manujon, judi tui judi bicchej judi gorocchi oi, tui judi bicchej judi gorocchi oi, mui mone hole jen gottum sa poran bola marong, sur gorong, sanda undo gorong, mije hoda hong, matla dore dore jinis sang, init hono kormo phol nei, init hono kormo phol nei. Mui judi mane dole guri judi Ishshorore judi tobona gorong, Bhogobanore judi tobona judi gorong, Buddhore judi tobona gorong, ei Buddho more par gore nibo, ei Bhogobane more hidu uddor guribo, ei Ishshore mor pappani bekkani hoi guri jebo, ei bhul dharona goranaganor nangan oi olode ucchedobad, ucchedo dristi, arek olode hide mittha dristi, sorry, atto dristi. Atto dristi olode jeben mui mor, bile mui ei mor, je hoi ami mor heyegan dol, mor goran, mor barigan, edokke dhoronor je ami je hoi, none, iyenire hoide olode mittha dristi. Sorry, atto dristi hoi pare. Ei mui, ei mor, ei dharonabottun olode hide? Muibottun moran utponno oi, sokkene muibo judi thele mane sokkene mo goran, mo mukko, mo pobo, mo jibo, ami ejanye dhoronor gurinei bab ekko ani. Ei je mor je ekko, mui je hongor mo muk, mo po, mo ji, accha, mui honna? Mui honna? Hi ei heyegan mui, naki ei je suloi dibo, siyen mui? Na sinde goronge, siyen mui? Na hi hoide, honokkan hoda batta hole hole buji paronge se jinissan mui? Muibo honna? Ei agunan hi mui, naki ei panigan mui, na ei madigan mui, na hoide ei boyeran mui? Hubo mui? Muibo toge toge suk pa no jai. Je jagat ei heyegan pucchono mor noi, mui pucchono mor noi. Hene hide se ikko hom manjo ji, hene se mor obo? Hintu manuchchune ta poredi mui mor, mui mor goron. Ei mui hon henela senotte mor, mor goran, mor garigan, mor tengagun, mor silummo, mor penno. Ei janyori mor, mor gune tara sinir proti asokti utponno goron, sinir proti tara trishna goron. Sei trishna darai manuj jodi muri jai, sei trishna sittolo jodi manuj jodi muri jai, muri janar sathe sathe tara preto hulot jone je jonmo lon, onek jone norogot porjonto jan. To senotte ei je bappo jibe age ibere, ibe olode hidi atto dristi ba bujai di mui mor, ei bappo jodi hono jone jodi srotapotti margo phol jodi lab gore noi, tara ei bappo jai oi sorboprothome tara de. Bujjo ni? Ei ibere hoide olode bibhobo trishna. Iben ekko birat gurotor trishna. Ar ekkan olode hide? Ucchedobad. Jiyen olode hidokke dhoronor mor motamot. Manuj ami pholona bile endokke guri hotte, domona bile endokke guri hotte, mui je jinissan mone gorong bana se jinissan mone gorong, manyo hodani mui hando guri pattung noi. Bhante, bhante hotte, bhante hotte, poran bola bile maille pap, sur golle ole pap, honna hotte pap, magana hoda. Judi sini judi pap judi ole malen, asole ami hi hebong? Iyeni amare Bhogobane banei dede ami hebatte, noni? Ei dokke dhoronor tor je ekko mane opinion je age, manyota je age, to siyen hono jone tore judi honne oi, prani hotta hoile pap, tui se jinissan bicches je patte noi. Karon tui siyen honodin mani loi patte noi. Ei honokkan bhul dharona, bhul motobad, ei bhul motobattore, bhul dharonabore monanot moddhe doromoro guri duri tanaganor nangan oi olode ucchedobad, ibe ekko bibhobo trishna, ei trishna ono sangadik guri trishna. Iyenir harone manje okusol kormo adi srishti goron, okusol kormo adi somponno goron, jei okusol kormo loi manuj jatipi dukkho, jorapi dukkho, byadhipi dukkho, moronampi dukkho, ei dukkho tara bhog goron. Jonmo jonmantorotte tara hi hoide onek jone norogot jan, onek jone preto hulot jan, onek jone tijjok hulot jan, onek jone osur hulot jan, ebong ki onek jone ei mane hulot ene ei sorgot brahmo logot eibabe tara guri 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 tar ei trishnani darai ami ibeni sadharon ortho loi ami sini buji jei. Jodi adhyatmik khetre jodi ami jodi sedi oi, ami degi di, ei je hi harone mor je mor dukko or, jemon mui tomare ekka hoda hong de, ei je hi hoide, ei je hangara, hangara, tui ikko prani hotta gojjoj, prani hotta jodi ikko jodi golle, mui tomare gelle helle hoyong, Ekbar jodi prani hotta jodi golle malen ek polla norok, 500 polla ole je pranibo hotta gocche tui se pranibo oneyo jonmo loi pebede tui homedi 500 polla. Jemen mone gor ikko tui hangara ikko macchoj. Hangarabo marine mari hi hole hangarabo duri duri anilegoi. Hangara darani tos tos bangi no don? No, no do. Ha? Ta hangarabo suk peye na duk peye? Ha, to se dukkani hudu jebo? Se dukkani bidirediyo joma thebo. Se dukkani bidirediyo joma thebo, sini honodi jedon noi. Te senotte je ikkunu bhabana bocche sibo tor sulotte. Tor sulotte bhabana hoile je sular, sulotte tor sei norogor hormo pholan agede bidiredi sittobor moddhe. Ikko manuj jokke nahi dole guri bhabana guribo, dole guri jodi bhabana gorile mane tar sokkene bhabanabo sittobo uju obo, sittobo jokke uju obo sokkene jobon sittot aprohar goregoi sritigane. Jokke tor sritigan dol obogoi, jedok dole guri bhabana guriba, jedok dole guri bhabana jabogoi, sodok bacche sulebogoi di. Hitte sulebo hobor po? Ei se poran bola macchede bu, porani hotta, prani hotta gocchede, sur gocchede, sanda bondo gocchede, mije hoda hoyede, mattolo dorede jinis heyede, ei se norogor hormo pholan, norogot jebatte hormo pholani baja dibo dibo de, sei norogor hormo pholani jebatte, nirod obatte. Kusolo kormo, okusolo kormo, ananja kormo age. Manuj gom ham judi goron, kusolo kormo hoi tare punyo oi, okusol kormo olode judi golle malen pap oi. Ei, hintu ei bidarson bhabana olode ananja kormo. Jenor hono hormo phol noi, boronso joma oye hormo pholani ekkan ekkan, ekkan ekkan gurinei nirod oi. Bujjo? Ekkan ekkan guri hide nirod oi. Senotte ikkunu tui jokke nahi bhabana bojjoj, bhabanat bojine boji tor sitto ikkunu uju jokke obagi, jokke sritiyen jokke tui tir uju guri aribe sokkene tor sei bidirottun tor sei norogot jebar hormo pholani baja diyo dibo. Judi iyot judi tui judi dole guri judi sriti judi guri paroj, dole guri judi sriti guri parle malen sokkene tor sei norogot jebar hormo pholan nirod oi jebogoi, tottun ar norogot ja potto noi. Hintu judi sei norogor hormo pholan judi tui judi pele di no parocche oi, ei sulor do, sulotte se jinissan tui hoide sulo, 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 sulo no niban, aya hoda, oma hoda guri no judi thele no goror se, ei, eda none honna horode, aya, oh, hi hi hoyo thadi bana bana, mui onga sriti guribatte, te bana sini guri guri thadi. Oh, gojjo jinoni? Gojjo? Ebar ok guri se ta aro degede da ok guri. Ei je jinissani ekkan ekkan, ekkan ekkan guri kormo pholani baja diye dibogi. Iyeni tomar idu judi hoi mare parode oi de, idu judi tumi judi sini judi hoi mare parode oi noi, sokkene norogot ar ja potto noi ar. Bujjo? Sriti gurinei judi sulotte sen, sula, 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 hoye judi tui judi sen judi sulone judi tui judi nirod guri paroj, kormo pholan judi nirod judi guri parocche oi, sokke tor sei norogor hormo phole tottun norogot ja potto noi ar. Hintu judi pele judi no parile malen, ei, tahole je kormo ekko do tumi bhabana gorotte ekko hobor por, sei kormo pholani baja diyo dibo de. Bujjo? Ikko bhabana gorotte hobor peba. Tui je pap gojjoj je, se pabor pholani ikko tui debe. Manjottun bidire aro potto no tor pap age na nei? O? Hitte sulotte haron tui agedi poran bola mojjoj, hangara bangoj, maj majjoj, oni? Tor sei prani hotta gojjoj, sur gojjoj, sanda gondo gojjoj, mije hoda hoyoj, mattolo dore jinis heyoj, sei norogot jebar hormo pholan iyot ikko tor baja diyo dibogi. Ek tor sulebo, ek tor suntonebo, ek tor jinjinebo, ek tor siksikebo, ek tor hidi porebo. Ei jinissani tor idu baja di udibo ki? Hitte baja di udibo de? Haron tui sigunore jala jontrona docchi doi. Onek onek manujjon agonde, tara do onole hi de? Jeda bade do onole mane prani bola, prani hotta goron, jeda bade mane agunot don, jeda bade gorom pani no pelan. He? Jeben je samukko tuli tuli anye thos thos docchi odi lechan bangi, lechan bangi dinedi doch tuli. Sokke samukko jeda na mora? Jeda bade docche tuli je guri jeda bade gorom pani doch. Suk peye na duk peye? Se dukkun hudu jebo? Tor bidiredi thebo se dukkun. Ei se dukkun ikkunu, iyot ikku tor ikkunu bhabana jokke gojjoj, baja di edokkon song niribili guri acchi, hissu hobor sobor nei guri acchi bu, senotte hobor no potte. Hintu ikkunu jehetu tui gom podot ecchoj, jehetu tui gom hamot lammoj, jehetu tui nirbanor hamot lammoj, nirbanot jebatte judi sele maren, ei norogor hormo phol loi nirban jei no pare, senotte norogor hormo pholani baja di udibogi. Norogor hormo, norogot jebar hormo pholani iyot tomar ikkunu baja di udibogi. Hitte baja di udibo de? Sei pappani honda jebatte. Ei sei pappani honda jebatte baja di udibogi de, ei tor iyot sriti guri tor sei jinissani honda puribo de. Tui jodi sriti jodi guri paros, sulotte sula, sula, sula guri jodi ega mone ega sitte jodi sriti jodi guri paros, tor sei sritir darai, sritir gune, sritir teje, tor sei norogot jebar hormo pholan, iyot jodi honda jebar icche oi, iyot jodi ei 9 dino bidire tui jodi sei norogot jebar hormo pholan jodi honde paros, tottun ar norogot ja potto noi ar, sei hormo pholano darai. Bujjo ni hodagan? Ekko manuj senotte ei jonmo nole hono ekkan jonmot, ei jonmobo amar polim jonmo noi, ei jonmottun agedi ami onek onek jonmo loyei, sei jonmogani, sei jonmo onek onek jonmo je loyei, sei jonmo prottekti jonmot ami eibabe prani hotta gojje, sur gojje, sanda hondo gojje, mijo hoda hoye, mattala dore jinis hodok je heye, tar hono ekkan iyotta nei. To jenor harone amar ei halot, iyo halor moddhe ami onekkani hosto bhog guri, onekkani osuk bisuk bhog guri, je osuk bisukkani hintu asole hissu noi, iyenir poredi ami asole muri gele norogot jabongoi. Te senotte jokke nahi ami bhabana guribong, se jinissan ekkan ekkan guri bajadi udibogi. Te tui jokke nahi tor se norogo hormo pholan gelo na no gelo, manjottun tor bijor gora potto noi. Ami do hobor no pei muri gele sorgot jabong na norogot jabong, hobor no pei de nikkunu bortomane. Ha? Jodi norogor hormo pholani jodi bekkani jodi purele mane sorgot jaba na norogot jaba? Norogot jaba ni? Norogor hormo phol jodi no thele norogot jaba? Onodin jeda noi ar, ar sokke senotte manjottun bijor gora potto noi. Ei senotte Buddho dhormo sandiṭṭhiko, nijei degede. Manjottun bijor gora potto noi. O bhante, mui bile sorgot jem na norogot jem, bhante ekka hoi de na. Bijor gora potto noi. Manjottun bijor gora potto noi. Tui nije degibi. Hiya? Haron tui nije asoron gojjoj, tui nije chorcha gojjoj, tui nije asoron gurinei, chorcha gurinei tui hor hocche tor se norogor hormo pholan tui nirod gojjoj. Norogor hormo pholan jehetu nirod gojjoj, norogor doran tor jehetu bondo oye, totte ar norok honodin edo noi. Ei senotte se sromon lok dole gurinei ega mone ega sitte sriti guribade, jahate tomar se hormo pholani bekkani nirod guri paro. Para. Ei iyenore hoide dukko nirod. Ei je sulotte iyen ekkan dukko nonei? Hukku dotte sen suk na duk? Iyen dukko. Jokke judi hukku doi, onek jonore dekkong mui mana gojjong otoso. Ei je jibe nahi ador mudra jibe baneba, ibe hintu no huliba. Hukku dotte bejak guri attani loi hacchon, na, na, niyom nei. Hukkudur, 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 hukkudur guri sriti guribade. Hukkudotte se jinissan dore, hukkudur, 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 hukkudur guri sriti guribade. Jodi sriti jodi guri parode oi, tahole tor sei hukkudona, sei hormo pholano nirod oi jabogoi. Jemen, ikko bedo ikko manuj olode de, ta nang olode Meleso Dasi. Ei Meleso Dasi te hi oye ghotona? Ekdine bole te hei mara jeye, bujjo ni? Bedo do. Iye mara jedi ai, sigaret jedi ai. Ene ene jarar gutte, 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 gutte hissu no pai bole bejara. Hissu no pai, hissu no pai, no pai, ene ene firi ecchegoi. Ekko kutirot lummegi. Siyot ekko kutirot bhante, ekko orohot bhante ekdin bhabona gotto. Ene ene sidu jokke nahi lummegi, sidu lumine lumi, siyot bhante bore idu jene je bile dudure jene je hane pani hebalotte saide, saribot ekkayo pani nei. Bhante ora bole ta je gabele alsi, manje dadon boide boide hor, paniyo thoi no paracche. Bhante bile hoide mone mone, "Ai, hi hoda, nolode ek tal elo pani." He, mone mone bile hoide ek tal do pani, "Ai, hi pani nei hor." Ene ene jene saide, "Oi, ek tal pani age." Ei do hor pani age. Saide, "Oi," bhante bode idine delode pani, "Oi, age." Te ene ene se pani enot mane ekko buri bella saide, ore gorom, bobok bobok gorom, o gorom, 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 gorom. Ei gorom pani en docche more mari hele atte satte ere sere ere aro goba suru gojje. Ode hi gorom odo? Ene ene bhante bo te hi gojje, ta nijo golosse jani duri duroi dilo iha. Jokke hele aro goda sit gile jure jegoi sanye thanda pani. Mone mone bile babede, ah, hode mor etto je hode pap, etto je papor phol mor. Pani pojjonto no dilung. Ek sari pani age otoso hintu pani no dilung. Dekkong no dekkong aro paniyan. Bobok bobok udurotte gorom pelung. Hintu bhante bo tani jatte dile degor thanda pani. Eto thanda pani mui hene gorom pelung. Ei je norogot jabar je hormo phol mor hamakkai guri age. Ei se jinissan bujine buji ene ene hoide bhante, muiyo bhante omme hor. Sramon oye bujjo, toma dokke guri de. Sramon oye, ene ene sramon oye bile bhabana gora arambo gocche. Jokke bhabana gorer, o bhabana gotte sei iyedi polim polim do, iyedi guri bajje, arame guri bajje. Ecche benne de borot ama sodoge horbo, bhante ecche aram piyongor bhabana gotte. Aram piyoj, tar mane bhabana thik moto no or. Bhabana gotte aram na duk, hona? Duk na suk? He. Aram piyoj mane tor thik moto bhabana no or. Dukko utponno gora puribo. Haron Bhogoban Buddho hoide tar sari arjo sottor moddhe sorboprothom olode dukko sotto. Sari arjo sotto dorson obo. Sari arjo sotto dorson obo, dukko sotto upolobdhi obo. Te siyen olode bhabana gotte olode duk. Judi dole guri judi bhabana golle dukko. Nei, se dukkogan edaro utponno oye, suloi, sontonai, porai, siksikai, hi gore hobor nw pang, norogot jebar hobor nw pang, bajade de. Karon ogatri prano hotta gojje do. Se nijokke bajadi, oro puro nw parer, odi bhante nw parim, or hojjo nw obo de. Norogot gele jemme nw parim, or norogot gele jemme. Norogot gele hara hobor peye bhabana gurinei tara hobor pabo lagede. Norogot ja puribo hodi. Nw obo hodi bhabana guri nw parim, honde nw parim, jemme hon norogot. Monan isthir gojje. Hodi bhante habar pele me or. Habar pele de. Hodi obo ai. Pelele pele bedi ai. Ekkan ham gor. Iyeni ekka hode sere pala ekka haja. Bedo manuj, jumme manuj do. Bek udine goda bekkan duo guri dede, kutiro sere pala ani. Goda bekkani duo oye, hode agun bajade hor ekkena. Taja taja, hub chesta gollo je tara baj, je iye hiyedi si peja loja, peja hoja tubine tubi baji di selo, puri no jai. Taja puri no jai do, o. Taja baj hena puri jado, taja gaj hena puri jado, puri pele no pare. No obo hode bhante, amane mole male hode mui puri pele dimmi. Thak, thak, mui tare degang tale. Ei tar mujungot pittimiyanore dibak gurine guri, burut guri somme goi, no iye madi bidire, madi bidire somme somme norogottun ek pudo bana bana juni gunot bo jimit jimit light jolede bo ekko. Ei se juni pugor se light to para guri ekkan agun ekkan anye guri adot guri. Ei ye saha. Iyen olode hoide norokor agun. Ei se norokor agunan ekko deyo. Peleyo de se iyanit, ara horanit deyo sotte ja, sotte goda bekkani picchor puri jegoi. Ei janye hor dukko. Norokor agun sangadik dukko. Ei pittimit semba agun bani no paron hono jone. Luo pucchono pani oide. Se te tumi ole sunyo bosi bandhone honne de, luo gille, luo gille pani habe don honne bu. Tumi ole sunyo bosi, luo pucchono pani oide. Sanye do. O, hoda hor. Eto dukke sale, eto jontrona de sale norogot. Ei janye guro tingiri jedo, no obo, no obo hor. Mon ole morong hor, gurimmi aro babona. Theng sini gele jabode, bangi gele jabode, no ar hudi uttung no ar. Ekkore dole ega mone ega sitte babona gocche. Ega mone ega sitte jokkana hi babona gocche, babona guri gurui. Babona gotte gotte ekdine benne hotte somoyot pani gangot jeye. Gangot jene je ekkum pani anye goi tulongor, nejangor, pelangor, tulongor, nejangor, pelangor. Sanye lone ate de. Ani? Tulongor nejangor pelangor guri ecche ene ene pani dokke dalette somoy dalangor, dalangor, dalangor. Pani en porette somoy degongor. E degongor, degongor, degongor hodo hode jurut onagami margo phol lab gocche de. Onagami margo phol peye aro huji, oye huji one thago thago oye odi bhante. Edokke, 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 edokke oye ho. Ei jokkene onagami margo phol lab gollo, sokke te buji pacche de norogottun uttor ole parot. Jei mile sodasi norogot jebatte upokrom oye, prostuti loye, sei mile sodasi bujjo no te hide? Nirban lab guri jeyegoi. Aje senotte somiyo monobol no areba. Dole guri ega mone ega sitte babana di, babana kormani guri jebagoi. Bujjo ni hodagan? Ei siyen olode hide? Senotte jokke nahi tomattun pile jara jontrona udibo, ei jinissanire tumi ega mone ega sitte sriti guribade, jahate monot guribade, mor ei je jonmo jonmantore je mui je pap gocchong, ei papor pholani ye kuno mor baja dede, iyeni mor honna puribo. De, bekkani do honde no parleyo, ekkan nole diyen do honda makka guri honde pariba, henjan? O, hiju ekkana judi mane soloj guri parleyo jotesto do. Norogot gele bej suk obo, na idi hidi adha ghonta mane slow, slow, slow hole bej suk obo? Hubon bej suk? Idu iyen bej suk age. Ei senotte olode ega mone ega sitte sriti guri guri thebade de. Ei senore hode senolai sanditikko. Ei je norogot jebode kormo pholan nije dege henelai, tara hode olode sanditikko de. Te se poredi ejede olode akaliko. Akaliko olode hidi? Desh kal patro bede akaliko. Dejot bile Thailandot gele te sere sere ek dege honde bhabana, dhormo sigibatte judi sele malen Burmat jana dorkar, Thailandot jana dorkar, Sri Lankat jana dorkar. Asole dhormo achoron gotte hudu jana dorkar? Jidu odo sat guri para jai. De, jemon tumi idu digile baga dabanat bhabana no gorolli? O? Desh bede akaliko, jidu odo sat guri para jai, desh bede akaliko, desh. Kal, je, bile jar hal, barije hal, gorom hal, thanda hal. Ei je hono halot bhabana guri para jai. Jemon mui bhabana gojjong ole gorom halot. Tumi bhabana gorotte huiyot? Jar halot hombol ucche, hombol ucche, o. Mui babana hocche de, aro puro do bana puro sot macche horanot hocche hudi babana, gorom halot. Gorom halodo guri para jai, jar halodo guri para jai. Ritu bede, ritu bede kal ode ritu, aro olakke hide, kal, patro. Patro mane hi dokke dhoronor, jar halodo, kal ode mane hi jar halodo guri para jai, gorom halodo guri para jai, o? Benne guri para jai, sokal, bikalo guri para jai, dibujje guri para jai. Tumi benne goror, dibujje goror, belliyo goror, o? Kal. Te aro olode hide patro bede akaliko patro, bile pholona, omohodo pabi, te hudu babana guri patto, hudu guri patto, pholona, omohodo bile dharmik, tare ta sajibode ami onek jone seni no hoi. Jemon, onek jone mone goronde mileune bole babana guri no paron. Onek jone mone goronde babana hi ama sanye manje hi aro babana. Sere sere ek dagiye honne hi hobor po? Ek dagiye honne ballo sikke no sikke bade hi babana o? Sore o sore ya no pucche bade hi matric porikka dilode hi babana siyen hi hobor padonde? Noi. Sen hono din noi. Mui jenotte se hoda hi hong hobor po? Ami jehetu amar ontoranot ektal gurinei lub, ektal gurinei trishna, ektal gurinei asokti age amar ontoranot. Ei lobh desh moho sitto loi ami jehetu sil palebar lai chesta gori, senotte ami sil palei no pari. Ekko manuj judi tar ontoranor moddhe judi lubpon thai, tar ontoranor moddhe judi trishna thai, tar ontoranor moddhe judi ragkan judi thai de oi, ei manuccho prani hotta gore, ei manuccho suri gore, ei manuccho sanda gundo gore, ei manuccho mije hoda hoi, ei manuccho matro dhorone jinis hai. To senotte jei manuccho lobh desh mohottun mukto oye, lobh desh hingsattun je manuccho mukto oye, se manuccho hintu te prani hotta no gore. Ekko manuj prani hotta gorede, sorboprothome tar mangsanor proti lubpon thai, ebong ki desho sitto loi te se jinisso hotta kormogan te somponno gore. Eibabe ekko manuj prani hotta gore, sur gore, sur gotte lubpon, lubpon utponno oi. Ebong ki jokke kormogan sristi gore, sokke tar desho sitto loi gore. Ha? Ei senotte lubor harone jehetu te hidi prani hotta gore, sur gore, sanda bondo gore, mije hoda hoi, matro dhorone jinis padi hai. Ei je harone je manuchchune tara sil rokke guri no patton. Ei manje jara jara nahi siloban, siloboti, jara jara nahi obar lai san, tarattun senotte sorboprothome lobh desh mohoganittun mukto ona dorkar oi. Je manuccho lobh desh mohottun mukto obar lai sai, se manuccho tattun lobh desh mohottun mukto obar haman gora pore. Sei lobh desh moho mukto oide olode ekmatro bana bana ei sommok bhabe dorshon goranattun, orthat bidorshon bhabona goranattun. Jei manuccho bidorshon bhabona guri paribo, sei manuccho te lobottun mukto oi, hingsattun mukto oi, oggenottun mukto oi. Jei manuccho hingsattun mukto obo, lobottun mukto obo, oggenottun mukto obo, ei manuccho te nije nije gai gai prani hotta gotto noi, sur gotto noi, sanda gundo gotto noi, mije hoda hodo noi, matro dhorone jinis padi te honodin bebohar gotto noi. Ontoranor moddhe lubpon thebo, ontoranor moddhe hingsegan thebo, oggenor moddhe, ontoranor moddhe oggenan thebo. Ei oggeni, ei ragi, ei lubi manuchchune jittur jiyon tara ei sil longon hamani tara goron. To hajei senotte jei manuccho dole guri dhyan bhabona guribo, dhormo chorcha guribo, dhormo achoron guribo, ei dhormo chorcha guriye, dhormo chorcha guriye, dhormo bidorshon bhabona guriye manuccho tara ei prani hotta, suri, bibisare ei jinissani tara bondo guri paron. Hajei jenotte tumi tara dole guri babi so. Dole guri babi so, tahole hokke guri pare bhabona. Senottei onek jone honne Buddho bondona no jani bade sere sere ek dagi, ek dagi honne adi Buddho bondona ejon no jane bhabona gora ludi ere sere hondo. Sere sere mujur mane hujone bhabona tara hi Buddho bondona janon nai? Buddho bondona bana omuk re somuk re jini no jani bade bhabona guri para jai. Je hono jone guri para jai. Kal, patro bede senotte okaliko. Sigon guroyo guri pare. Buro manye guri pare. Gabujje manye guri pare. At bujje manye guri pare. Jemen sobage orohot oyede, sobage orohot oyede 7 bojor orohot oye. Ei je tumi jara jara sigon sigon guro agot dole guri judi ui gun do gum jadon o, biyal oyon. Tumi judi dole guri judi bhabona judi gorode oi, tomatteyo mane phol phulibar sombhabona age. Bujjo hodagan? Sigon guroyo guri pare, buro manyo guri pare, at bujje manyo guri pare, je hono jone guri pare. Ongulimale 900 dine bube manuj habi na habi, se manuccho hi hoide orohot oi jeyegoi. Ha? Senokke, senokke dhoronor manje bujje no hide bhabona di guri para jai. Sen honodin mane jeno lai monan sigon guribe nei, desh kal patra bedei. Se eibabe olode akaliko. Akaliko se porede olode ehipassiko, ortat ene ye sogi. Eso dekho. Bangla di olode de. Eso dekho, ene ye sogi. Ye tar ortho ye no dise, ye di mane bile digile bagot Jetavan Biharot bhabona gotton. Jetavan Biharot bhabona gotton ekka seyoi. Sara sara bondo nei bile bhabona gotton ekka seyoi. Ino kuri manje sade somoy manje bhabona gotton rini sana nahi? Noi. Ehipassiko ortho mane ene ye sagi nijei achar acharon gurinei guri chesta guri sa. Tui nije jodi achar acharon jodi goroj, tui sokkete hobor pebe de. Ei dhormogan tui nije acharon gorle guri tui sa, sokkene tui jodi goron gorona, no gorona, sen olode tor daitto. He, ei hodagan monot ragiyo tumi, he, tumi ei hodagan monot ragiyo, Buddhogone tara bana bana upodesh-ani di paron, ami bhantegune muiyo tomare bana bana upodesh-ani di parim, tobe bhabana gorana ei haman obode olode tomar ugure nirbhor. Tomar sitto loi, tomar nijosso hiye loi, tumi nijei bhabana guri peba, mui tomar bhabana mui guri di pattung noi, tomare mui bana sigei di parim, hingiri hingiri guri para jai. Tumi bhabana di gurine guri tomar lubottun uddor ona tomar nijosso ham, trishnattun mukto ona tomar nijosso ham, tomar ragkan hingsagan pele dena tomar nijosso ham. Mui tomare bana se sikkegan di parim hingirine jai. Ar je jenotte jattun jedokkani nahi edi bitorkito jage, orthat othoba bhabana jodi honokkan jodi mane iye ole mane protikriya ini jodi no sinile mane tumi motto sini bijor guri loi pariba, osubide nei. Bhabana jodi honokkan jodi tumi jodi hobor no podo hi hoboribo ai de, sini pijor guri loi para jabo, sini mui tomare bangi di parim. Hintu toma bhabanan mui guri di pattum noi, tomare mui bana sikke di parim. Hingiri bhabana guribo hinokke hi babi bagi goranagan olode tomar ugure nirbhor. Bhogoban Buddho te je ehipassiko hoye tar ortho iye, tar ortho olode ei siyen je de nije nijei achar acharon gurinei guri sana. Jei manuccho ega mone ega sitte sroddha bhokti mon loi loi dole guri je manuccho bhabana gore, ei manuccho te tattun, te ontorottun luppan pele pare, te ontorottun hingsagan pele pare, te ontorottun hide oggenan pele pare. Dole guri je manuccho bhabana guribo, ei bhabana guri guri janar poredi se manucchune tara siloban, siloboti oi thandoi. Hiya? Tarar sokkene tarar ontoranottun luppan ekka home, trishnagan ekka home, oggenan ekka home. Lobh desh mohogan homanar harone se manuccho te sil longhon no goregoi. Tar achar acharon bebohar ini dharmik achar acharon ojayoi, geni manjor achar acharon ojayoi. Oggenor acharon sokke te no goregoi hiya, haron te dole guri jokke bhabana guribo ta sokke gyanan hulo jeyede, senotte de. Ei senolai Bhogoban Buddho hoide olode ehipassiko tui acharon guri sana. Bana andaje mui hongor bele hitte bijjes guribi. Acharon guri jagi. Iyen aro hoide olode ehipassiko. Te aro se pore olode upanayiko, upanayiko orthat olode mane upanoyon. Judi hono ekko manuj judi sil somadhi progga judi achar acharon judi gore, sei sil somadhi progga achar acharonor maddhome sei manuccho tar upanoyon sristi oi. Sei sil somadhi progga hi? Jemon sil olode hi? Sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib. Orthat sommok kormo olode hi dokke dhoronor obogoi? Tui je hi hoide petto phulette somoy je phuler, homette somoy je homer, judi hoibar choi, sokke tor sommok kormo obo. Tengan tulette somoy tulongor, nejabatte somoy nejangor, pelatte somoy pelangor, tulobatte somoy tulongor, nejatte somoy nejangor, pelatte somoy pelangor. Eibabe tulongor, nejangor, pelangor. Iyen judi tui judi thik moto judi guribar choi, tor senor moddhe sommok kormo, sommok bakko poripunno oi jabogoi. Sommok kormo orthat kormogan jokke tui tulor, nije nije, jokke nahi tulor sokke tulongor, nejangor, pelangor, song song guri tui judi mane hoibar icche oi, ei sokke tor sot sommok kormo judi hoi paroj, tulongor, nejangor, pelangor, tulotte sen judi hobor paj, tulotte jokke tulor sokke tulotte sen hobor paj, sommok kormo, tulongor hor, sen olo sommok bakko, nejangor, nejatte jokke judi hobor paj, jani nejani judi nejaj, sen sommok kormo, nejangor hotte sen sommok bakko, pelangor, eibabe. Bujcho ni hodagani? Ei nigine olode hide bhabonat, se eibabe hide sommok kormo, sommok bakko poripunno ojayoi, sommok ajib olode, hintu tomar sommok ajibbo hintu thik moto no olloi. Hitte hole bhabona gotte sochorachor niyom ekko olode sriti guri hana, tomare hintu sen suti di jeye. Dei, sriti guri hana sen olode mane sommok, jatte gune olode sommok jibika bo hoi. Sommok jibika bolte olode jemon sadharon orthe ami hi bujibong? Jara jara nahi giritti, ghor giritti salan, ei ghor giritti salane manuchchune tara jodi poran bola bebsa goron, jodi hi hoide bijor bebsa goron, jodi maj mangsor bebsa goron, jodi hi hoide attoror bebsa jodi goron, modor bebsa jodi goron, ei ponso banijjo bebsa jodi golle malen sigune tarar okusol oi, tara hiyani okusol kormo loi jibon dharon gorana oi, osommok jibika oi tare. Tobe sommok jibika obode olode hokkene ikko dayogor, ikko ghor giritti solede sommok jibika hokke obo, te jodi mod biji biji no hai, te jodi poran bola biji biji jodi no hai, te jodi hi hoide, matla, te jodi mane bij biji biji jodi no hai, te jodi attor biji biji jodi no hai, era maj biji biji jodi no hai di oi, sokke tar hide sommok jibika oi jabogoi sokke tar. Jemon sere sere manuj ek dagi agon do, ei je mane sere sere bo manje bo huro palan, sugor palan, sagor palan, tara gob dene, "O, mui ole huro palangor, mui ole sugor palangor, mui ole sagor palangor," mui degonge tara huro sugor no palan. Boronjo olode tara hi goronde? Dangor goronde, dangor goronde banana. Eragani dangor goronde biji hibatte. Huro palatte tar seno pijone ekkan hide, ei bojong mon ekkan age tattun. Tattun ekkan bojong mon ekkan age. Ei hurobo dangor ole habi hem. Age na nei? Hurobo dangor ole habi hem, biji hem, ei bicche hoda. Sugor palatte, ei huro sugorbo dangor ole habi hem, biji hem, ei sitta chedonagan age. Senotte ei manje no bujonne, bujjon ni, huro sugor sagol palande, huro sugor sagol palale yo pabai de jiye. Hittei, haron se tui bojong sittole tara hotta guribar sittole habotte, mare felebar sittole habotte, bichchasghatokota ham gorotte salloi. Hurobore ai, ai, ai guri jokke dakkoj, "O more film, fan loi dibo de, silum loi dibo de," jemme hijecche guri aro phun bijung bojang, bijung bojang, bojang guri, ela hurobo bahot guri duri duri, ei doganot urile, theganot urile gotona phesek docche habi. Jokke sigon ole sokke tumi tare adar didi, adar didi, adar didi palo, te tare bichchej gore, ede more hoj pai, ede more hoj pai. Te mone hotte mo gurichche more hoj pai dager, ekka jang. Mo ai, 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 ai guri dagor do, o more ole fan loi dibo nahi, silum loi dibo nahi, ekka jang, hijecche guri aro phunon bijung bojang, bijung bojang no ejon. Ebago mane duri duri hoito tara thenganot ek puron, sattele adakki satte no pare para. Emen mone mone ekka puri purana guri sade. Amare jodi honokkan jodi hiye jodi pire gole hijecche baje, o poranatte juddho guritte noni. Te tui tare mane mari felebatte juddho gorotte jokkene tare thengan uri beren iye mane lori no pare, thenganot do ucchoj. Emba hiye jabe do huttun satte patto. Dogani do ucchoj. Doganiyo lari no pare, thenganiyo lari no pare. To hodo kuju goda, kuju goda gotto sa iye bejara. Ja poranan tar doye motto no jai. Tui doj gejek gejek habi. Ar sugorunore hi goronde? Ade tenga bani uno satte no pare, aro dole guri gottonabot guji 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 ja habi donde. Mone mone tomar gottonabot sot di sode. Hotto je jontrona, hotto je jala. Te se sugurbo totton haba hebatte no jonmai do. Te iyo poran bola, ami janye guri bajibi thebar lai sei. Te iyo sanye guri baji thebar lai sai do. Se sugurbore tui sigonottun dhuri ada do, te iyo bichchej gore do tore. Hintu tui tare mane bichchasghatokota ham gorotte sokkene. Se sugurbore habor, hoto mane mui monone babi sange etto doye meye nei guri habi, ami manuchun joto bode nistur o. Othoso pittimir shreshto pranir moddhe bogganikgune hoyonne, pittimir shreshto prani olode honna? Manuj. Manuchun olode ekka shreshto prani, sei shreshto prani bo idi ikko odom pranire hotta gorotte so. Ikko odom prani loi juddho gorotte. Tui juddho gorotte ta eragane hei dibatte, te juddho gorotte tar poranan te bajebatte. Ikko manje ar ikko sugure juddho no olo? Juddho do, no nei? Te bajibar sai, tui tare mari felebar lai sor. Senottei jei manucchottun hojpana jinissan sine, jei manuccho ontoranot doye meye jinissan thai, ei manuccho te honodin poran bola noyo mare, manjoreyo mara baji no de. Nijeyo no mare, manjoreyo mara baji no de. Hitte hole tin guri porisuddhor moddhe je ekkan hoda batta age, siyen olode hi hobor po? Nije marinei mari no hana, manjore mara baji dinei di no hana, sere sere ek dagi mane ekkere puri siloban holi agon ek dagi de. Ei, ek dagi senokke dhoronor sadhu holi agon, bai na manjore degebatte sil palan. Manjore degebatte noi, tor nijor ontoranottun pala poribo. Tor nijor ontoranot doye meyegan tha poribo, tor meye doye ontoranot tha poribo, poran bolar proti meye doye tha poribo. Moitri jinissan olode senore bujei jatte hole. Moitri mane manuchchunore tui jebabe moitri dibi, bek poran bolagunore tui sannye guri moitri dibi. Ei senore hoide olode moitri. Ei je moitri jinissan tattun tha poribo ontoranor moddhe. Je manuchchottun moitri jinissan thai, ei manuchcho te hono din hotta guri no pare, sur guri no pare, sanda hono guri no pare. Ebong ki tar se hi hoide, se jinissani do no gore, no gore, te sebabe hidi poncho banijjo bebsagani te no gore. Ei iyenore hoide olode sommok jibika se khetre di ai de. Te ebong ki olode arekko olode hidi sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib. Sommok bakko, sommok ajib, uboni hoi no dim de, amane jeredi iye helle posu somoi pele amane hoi dim o hodagani. Bagiyeni ai de. Te ei sommok somadhi, sommok sriti, sommok somadhi olode dole guri hide je jinissan udibo tor, se jinissan tui dole guri sriti gotte. Dole guri sriti gotte de je sulotte senore sulor, sulor, sulor hode, sunotte senore sunongor, sunongor hode. Jemon je haja jette bo, dokke tor hajar hajar, hajar hajar, ei jeni mane sriti gorar, ekkano bande bande jeni sriti gorar. Ei bhabe jodi asto pottan jodi dole guri jodi bhabana jodi golle malen, ei bhabanaganir moddhe Arjo Ostangi margo puripunno oi. Ei Arjo Ostangi margor maddhome ikko manjor moddhe uponoyon sristi oi. Ene bade hali jogedi manuj jero aradi mane goda degon, nijor ariyat, nijor iye, hi hoide, nijor hiyegan bidire nije no dege. O, ami mone hoide bekkan degi. Hintu asole nijor hiyegane nije no dege. Hintu sokkun jodi bondo golle mane goda hiyegan bekkan dege. Ei sibere hoide uponoyon. Je manuccho dhormor gyan lab gore, je manuccho hi hoide, je manuccho asrokkoi gyanan lab gore, se manuccho tar je gyanan utponno oi, se gyananore hoide olode uponoyon. Ei senotte dhormogan jodi chorcha jodi golle malen uponoyon sristi oi, senotte taradi upanayiko. Passatang veditabbo viññūhīti, orthat biggogonor kotrik prottyokkhitobbo. Jara jara nahi gyani puruj, ei gyani puruchchune de arekke gyanire sinonne, bujjo? Sere sere ami manuchchune, ami emen emen dhoronor manuj agi, nije dhyan bhabona no guribong, dhormo chorcha no guribong, dhormogan ekkayo hobor no pebong. Oi sere sere ek dagi bo ama Changmagun idu agonne, sere sere ek dagi lega pora ekkayo no sikke, detto Ingreji hon si, oi. Ekka ekka jon motte phej phaj, phej phaj Ingreji hon. Ho? Othoso lega pora no sige, hole mane Ingreji hoda hoi. Ami othoso dhyan bhabona ek pala no guri, othoso dhormo chorcha ek pala no guri, o pholona bhante orohot oye, pholona bhante sokodagami oye, pholona bhante onagami oye, no hoi? Ha? Tumi ole hobo jiyo, Bono bhante bile orohot, Joa Siddhi bhante bile orohot, Dharma Siddhi bile orohot, hobo jiyo tumiyo. Ek pala godona ekkan bujjo ni, hagolo jara jette siyot ikko manuj ikko elo, te hotte Joa Siddhi bhante hoda. Joa Siddhi bhante sidu bile te bile sromon oyegoi. Joa Siddhi hoda hotte, "Atte do hodi orohot to. Ua tui homole orohot olo, hor ikko bhante pore guri." Ekkere lajiye parang hotte. Hodi bhante noi do hor, imo orohot do. Buddho hoide orohot ete orohot ore sini. Te tui orohot no ole tui hene hor bole Joa Siddhi bhante orohot ina noi. Sen haronan henokke dhoronor oi. Jemen tumi idu jara jara nahi bhabana gorole mui tomar idu lokkhonane tomar bhabana chorcha gorotte se jinissan ele mui degile buji parongor har henokke dhoronor bhabanagan oi jar. Ek, dui, tumi jokke nahi bhabanani goro tomar bhabana report-ani tar honer hi or hi nor ini jokke horo sokke tumi horo ate tomar bhabanani huttur porjonto henokke dhoronor oi jar loi. Jara jara nahi bhabana guru thakur, original guru thakur aide, jibe nahi orohot obo, ei orohot to tar se hodabattan loi sunine sunine te hobor padi ibe bile orohot. Onagami bo arekko onagamire sini. Ikko srotapotti margo phol labiye arekko srotapotti margo phol labire sini. Hintu ikko srotapotti margo phol labiye ikko sokkedagami margo phol labire sindo noi. Ikko sokkedagami margo phol labiye srotapotti bore sini, sokkedagami bore sini, hintu onagami bore te sindo noi. Onagami bor margo phol labi bore, onagami margo phol jibe lab gore ibe srotapotti bore sinibo, sokkedagami bore sinibo, onagami bore sinibo, hintu orohot oi na noi te hintu sindo noi. Jibe orohot ibe hintu srotapotti boyo sinibo, sokkedagami boyo sinibo, onagami boyo sinibo, orohot toreyo sinibo. Passatang veditabbo viññūhīti, orthat biggogone kotrik olode prottyekkhitobbo. Ei je gyanan oi, iyen olode je dhormor. Bujjo ni? Prottyekkhitobbo gyan, dhormoganor gunan olode prottyekkhitobbo, jai jitturot jai te sitturot oi hobor pebode. Ami sochorachor amar hodokkani ami upodes manjottun loi se de. Je manuchchune ami upodes loi, tui jibettun upodes lobe, sibettun jettoman thebo te tore bana settoman upodes di paribo de. De, tattun jittuman nei, te se bara tore te honodin upodes di patto noi. Senotte guru thakur jibe nahi mui sus gurim, jibettun mui dhormo bakko sunim, dhormo hoda sunim, ei guru thakur jibe obo, ibe asole prokrito bhabe guru thakur obar upojuktota tar age hina nei, ei jinissan mottun rini sa puribo de hindokke gurinei, tar sei dhormor gyanan sene sei. Tattun judi hamakkai judi dhormor gyan judi thadi oi, dhormor gyan judi thadi oi, sibe te sokke te hidi tare mui dhormor mattor juri parimmi. Tattun judi mui judi dhormo sigong, tattun judi mui judi dhormo sikke judi longe sokke mui dhormogan okatore gune lab gurim. Jeibettun dhormo gyanan nei sibere mui judi dhormo mattor dorong, sibettun judi mui judi dhormo judi sigonge oi, tahole te hi ba more sigebo? Mottun mui hi hoide gari driver sale no janong, gari sale no janong, mui judi, mottun judi tumi judi driving judi sigibatte judi ejode, mui tomare sigem hingiri. Jen janong sen hoi dimme de ai hi hode. Jen mane janong sen oin goro, ubon goro, denedi paga, bangedi paga, sen homme. Holona sip, dobona sip, hindu ajole hi sibile hi, muiyo hobor no pang. He, holona sip, dobona sip, muiyo andaje homme ai. Ei sanye donor ojai oi, senotte de. Jibe nahi dhormo sikke loye, dhormor gyanan chorcha gojje, dhormogan chorcha gojje, se dhormo chorcha goriye, se gyanibottun tui jodi songoroj, Bhogoban Buddho ye senotte se hoda hoide hi? Panditananca sevana, ortat jibettun nahi dhormor gyanan, dhormo srotto age, sei dharmik byaktigonnoi milamisa gorana, sei dharmik byaktigonnoi hoda batta hona, sei dharmik byaktigonnoi song gorana olode uttom mongol. Hittei? Karon jei manucchottun gyan age, se gyani manuccho loge tui judi thaj, tattun ekkan ole hoda tui sigibar lai pebe, ekkan ole dhormo sikke pebe, ekkan ole dhormor gyan pebe. Sei dhormo gyan, dhormo sikke tor nijosso jinganir hamot tui lagei paribegoi. Ar judi tui judi murukko manuccho judi song goroj, murukko ortat bul manuj, bala ortho mane murukko, se murukko hare bujadi? Murukko olode dhormor gyan jibettun nei, hintu bari guri dharmik sedai. Hosare sara hoi ekko tumi manujjon deba asi de. Ene ole dhormor gyan hobor no pan, hintu nijore nije sangadik guri mane dharmik sedan, nijore nije dhormo hobor piye sedan, nijore nije mane ekdom purori bor gyani sedan. Sigunore judi tui judi ekkan judi iye mane hi judi dhormo protyokko dhormo, dhormo onudhormo proshno judi tui judi goroj, te sei proshnoganore sothik bhabe uttor di patto noi, te aro judo guri bangi dibogoi. Te aro judo guri bangi dibogoi. Jemon ek sole ekkan proshno ekkan uttapon oye Kamalanagarot. Kamalanagarot ekkan proshno ekkan uttapon oyede, mui do se proshno uttoro palabot no jang, hintu siyot ikko bhante jede, se bhantebo mane more se hoda anor, more bole sangadik guri dap gojje. Se bhantebo ai de, se proshno uttoro pala ekko ecchede, se proshno uttoro palar moddhe olode bedona jinissanore dole guri mane bijer gojjon, bedona asole hi jinis? Bedona mane hi asole? Bedona bolte ami mone gorodi asole bana bana sukkano olode asole bedona. Suk pele sene ekkan bedona, duk sene ekkan bedona ami asole mone gorodi. Hintu asole suk noi, duk noi, sene ekkan obosta guri thei dibo sere sere hodo somoy amar monan hujiyo noi, mono dugo noi guri thei dibo. Sene ekkan bedona se asole. Upekka bedona hoide senore. Bujjo ni hoda? To eibabe jodi tumi jodi dhormo sombonde jodi alap alochona jodi honokko manjore jodi guribala jodi sode oi, tattun jodi dhormor gyanan jodi sothik bhabe jodi jana jodi no thadi oi, te andaje hulubala baj madi mudo uttor dibo de. To senotte olode, guru thakur jibe obo, ibeyo mane ekko gom guru thakur jodi ole, gom sikke jodi ole mane, sokke sibettun tui gom sikke, sothik sikke, asol sikke, dhormo sikke, prokrito dhormoganor sikkegan tui sokke te lab guribe de. Senotte ei Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho te ei hodagan hoi jeyede, "Pacchataṃ veditabbo viññūhīti." Jei manucchottun dhormor gyanan thai, ei manuccho te aro ekko hi hoide dharmikore dhormor gyanor sikkegan te di paribogoi. Dhormogan te sokke te mane, ortat ikko gyaniye arekko gyanire sokke te sinibegoi di. Tottun jodi tui jodi gyani manuj jodi sinibele jodi sacche oi, tahole tottun sorboprothome tottun gyani o puribo. Jodi tui jodi hi hoide margo orohot jodi sinibala jodi sacche, tottun orohot o puribo. Tottun jodi onagami sinibar mone hoide onagami o puribogoi. Eibabe senotte hodokkani khetredi bujjo ni? Ei prottek kitobbo gyanan amar ei bastobik jibonot hodokkani sahajjo sombol gore. Sahajjo sombol hinginei gore? Iyene hodokkani amare don ole khoti guribar chance ikko thai. Jemen, hinginei khoti guribo tore, tui jodi ikko orohot noi, sibere tui jodi orohot jodi hocche oi, rokke mane somossya age side. Jibe orohot oye, sibere tui jodi orohot noi, jodi hole, sokke iye somossya age. Ne, ei senotte olode hono jonore mane sedokke dhoronor andaje uju no hoba. Orohot tumi nije jehetu orohot noi, hono jone jodi pholona bile one orohotte. Mottun hoi jene bijor ojjo nai de, bile oni Bonobhante bile orohotte. Mui hena hobor pang? Mui hono orohot noi, Bonobhante orohot na noi. O, sen do te hobor pede te oi na noi. Henjan? He, te hena hobor pede te hi oye, hi noi. Mui hena hobor pedo? Mui elunge ekko sadharon sigon gin, mondirot do no jang mui hara hara. Mui mondirot do no jang, Buddho bondona no janong. Mondirot do no jang, bhabana yo no gorong. Dhormo hoda yo hobor no, boi puttogo no madang. Mui hingiri hobor pem? Orohot hi noi hi, hene hobor pedung o? Jen no sen. Aje senotte olode bujjo ni, sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika, briddho, sramon lok. Senotte olode je hono ekkan jodi tumi dhormo gore dole guri jodi hobor pala jodi sode oi, prokrito bhabe, asol bhabe jodi hobor pala jodi sode, sothikkan jodi hobor pala jodi sode oi, tahole tomattuno hiju ekkena gyan tha puribo. To se gyanan hiju na hiju tumi ede gurinei hide dhormo sobha jodi ole mane se dhormo sobhat milinei mili se dhormo sobhattun hiju hiju, hiju hiju, hiju hiju tobe tobe lai chesta guriba. Bhogoban Tothagoto Buddho hoide hi dokke dhoronor, jeibabe pudo pudo pani loi janye gurinei te hummo bore, janye gurinei hide pudo pudo pani loi janye gurinei sagoran moha sagore porinoto oi. Thik todrup todrup onusare ekka ekka gurinei dhormogan sikke loi, dhormo sikke lode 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 ikko manuj bishal bhabe dharmik onei oi puripunno oi te paregoi. Aje senotte jabotiyo hoda bekkune jahate dharmik oi paro, Dhormor gyanan, dhormo sikkegan jate dole guri loi paro, ontoranor moddhe jate gadei loi paro, ontoranot gadei lonei loi jate dhormo sikkegan, dhormo chorchagan dole guri paro. Ei dhormo chorcha gurinei guri jate tomar jinghaniyenor dukkan tumi jate saj guri paro, ei asha kamona gurinei guri mor badi hodagan ecchette iyot duje dilung.